Si. Hello, khuazaram kip a ummi miphun hawikom dawt u le nau nu le pa nan dihlak rungtlang au thawng in kan in don ṭhan hna. Kan ram dothlennak caah nunnak thap in CDF a ṭuanmi CDM a tuahmi nan dihlak rungtlang au thawng nih thlaza kan in campiak hna. Atu zan zong kan ram dothlennak caah kan nih rungtlang au thawng zong kan van au ṭhan cang lai. Mipi nih philh lo ding cu kan CDF kan CDM hna caah kan si khawh tawk cio in tangka in bawm rih ding in kan in sawm hna. Cun tuzan ah a hleice in guest kan sawm special speaker kan sawmmi Reverend Henry Van Lian Ceu a si. Tuzan ah kan telpi khawh ca zong a cung kan lawm tuk timi zong ka van chim chih ka duh. I tuzan kan program kan van kalnak ca ding ah ti thlacamnak tein zeilo siseh ku thawng thawng pa nam nih van kan campiak ko. Okay, kan zate thlacam hna usih. Oh hallelujah cungnung bik kan biakmi kan Pathian hmasa bik kan min thiang thangthat um ko seh. Tuzing kan ka ceu no hna zong dam le lawm tein na kan phakter lawng si loin tuzan caan zongah Bawipa Pathian ram le miphun caah tiin Bawipa Pathian tuzan caan i sakrim cum a rak cuangmi hna kan zate nih Bawipa Pathian mipi hna an lungthawhnak ding ca le kan ralkap hna caah zeitindah Bawipa Pathian thazaang kan chuah lai tiah thazaang peknak lirhlaunak caah au kan i tim ṭhan cang. Bawipa hi kan program hi nangmah nih hna na kan tlak timi si seh law kan hram in kan lai in kan dongh tiang Thiang Thlarau Thianghlim nang nih rak kan umpi ko tiah kan nunnak kan caan nangmah kut chung kan in chan ṭhan. Jesuh na min pakhat lawng bochan zaangfah nawl in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Salam. Si, mipi van in hngah pah nak ah zeilo si selaw anu le nih hla fung ka te nangmah nih van ka sak piak ta law. Cun caan van kal te lai. Okay, ka voi khatnak mah bantukin live a si e ka palh sualmi mah cun rak ka ngaithiam u law rak ka ngang pah ve ko ti kha kan sawm hna. Atu ka sak hnga dingmi cu Lairam lo cun timi si lai. Hringnu dal in kan Lairam a dawhtertu Ṭhal caan chok feifei ceu le vaurang par hna Tlang thingkeu par dawh hna nih hun thuam chin hna kaw hawi kan cim lo cimnak Lairam dawh hlei iang ngei Maw Lairam nang lo cun ka tlei kho lo Lairam lo cun ka nun siarem kho lo e Lai miphun le Pathian tel lo hin cun ka nunnak tham ba rua ka ti Lairam lo cun zei chan hmanh i thleng ai kun ka thinlung ah Lairam dawh ka tleichannak ai thleng hlei lo Lai miphun in semhrin mi ka si caah hin ka phun hawi sun Lai ka sinak dirpi ko ning Maw Lairam nang lo cun ka tlei kho lo Lairam lo cun ka nun siaram kho lo e Lai miphun le Pathian tel lo hin cun ka nunnak tham bau rua ka ti Lairam lo cun. Thank. Sifak ram har kan si caah fimthiamnak rumnak in cun hawi kan tluk lo. Sihmanhseh mithiam sang ram nih an ngei lo mi kokek thil chuak in Lairam nih kan nu na cawm. Maw Lairam nang lo cun ka tlei kho lo. Lairam lo cun ka nun siaram kho lo e. Lai miphun le Pathian tel lo hin cun ka nunnak tham pau rua ka ti Lairam lo cun ka nunnak tham pau rua ka ti Lairam lo cun. Ka lawm. Ah, se tha tuk voikhatnak te la an tuk lai ka sa bal lo na ti voikhatnak hmanh ah tha mi cu hmailei na van sak deuh hrimhrim ahcun special na si ko lai ti kha van chim ta deuh kan i lawm taktak si. Ah, tha tuk. Siselaw kan caan kan van pe colh ko lai i ka hin atu cu sia Henry kha nangmah nih nangmah nih ka tele cun rak kan mi zelo kha van chim colh ding khan kan van sawm ko lai i introduce zong nangmah te van tuah pah ding khan van sawm chih. Caan ṭha ka hmu i kai lawm. Hika hin Rungtlang CDF kan miphun hrangah rian ṭuan cuahmahmi nan zapi tein nan cungah kai lawm timi chim ka duh. Upatnak zong kan pek hna. Cu lawng si lo bikin kan rampi Kawlram siseh Chinram siseh kan rampi hrangah ral do cuahmahmi nunnak a pe cuahmahmi a kan hruaitu pawl kan pa le kan u le kan nau le nan zapi te sang bikmi upatnak kan pek hna timi zong hika hin van chim ta ka duh. Keimah ka min hi Henry Van Ceu Lian ti a si i atu ah hin Kentucky Louisville ah hin a um liomi ka si. Siangngakchia ca ka cawng pah in pastor ka ṭuan i kanmah Kentucky Chin Christian Church timi Khrihfabu ah pastor a ṭuanmi ka si. Cu lawng si rih lo, kanmah Chin Baptist Churches USA timi CBC USA zong ah ṭuanvo tete lak in rian a ṭuan cuahmahmi ka si timi kha hmasa bik ah van chim ta ka duh. Le Laitlang lei ka pa le khua cu Bungkhua a si i ka nu hi Hniarlawn a si. Cu tikah hika hin Hakha peng lei CDF he zong hi van i tonmi hi keimah hrangah hin a ṭha ngai tiah ka ruah ve. Le hika hin Pu Bawi Lian nih khan a van ka sawm lio ah khan mah kha kha CDF supporting group kan si e ti tikah keimah nih ka ruahmi cu kanmah CBC USA CDF supporting group ah khan ka rak ruah ve. Mah kha si tikah a si tak e ka ti le sihmanhsehlaw a van chim tikah khan aw kanmah si loin midang midang ka ti tikah khan kan ni Laimi cu a tlang tlang a peng peng zong au mi kan um ruangah khan thazaang petu atu nanmah bantukin he tiah miphun hrangah caan pek in nan fimnak pek in rian ṭuan mi tete an um tikah khan kanmah CBC USA chungah khan ka rak ruah. Sihmanhsehlaw chung silo a leng si zong ah hin a van ṭha chinchin ti zong ah khan ka van ruah i nan cung ah hin lawmnak tampi ka ngei timi kha van chim ta ka duh. Le hika hin caan ka van hmuh i minute 10 15 20 maw chim ka van i zuam lai. Cu hnu ah biaruahnak te kan ngei te la timi zong kha van chim ta ka duh. Le atu ah van chim ta ka duh mi te cu ka van chim hlan te ah khin Bible cacang te pakhat te van rel ning. Hika hin Salm 133 kanmah Lai miphun nih cun Chin miphun nih cun mai Salm te hi kan theih viar mi kha si. a thei rih lomi kan um zong ah hin mah hihi theih ding hrimhrim atu lio hrimhrim ah hin a biapi tuk tiah keimah pumpak zong nih ka ruahmi a si. Van rel ta ka duh le caang khat te hi ka rel lai. Psalm number 133 pakhatnak te hi caang khatnak te hi unau rual i rem tein khuasak ti hi zeitluk in dah a ṭhat i a nuamh timi te kha a si. Nihin ni caan ah hin kannih Chin miphun ral kan thoh ve tikah zeitluk in dah lungrual tein um a herh timi hi aho paoh nih atu lio ah hin au ciomi si i macun au ding zong kha a si. Zeiruang ah ti ahcun a herh tukmi zong kha a si i mah kha te kha tlawmpal tein van chim ta ka duh timi kha hika hin van chim ka duh fawn. Le kan theih bantukin kanmah Burma ram kan ti la cu ramkhel uknak hi tuanbia kan zoh tik zongah khan kan zapi te nih kan theihmi cu kan chimmi cu kannih miphun hi kannih Chinram hi zeitik hmanh ah Kawl kut tangah rak um balmi kan si lo timi kha kan rak hmuhmi kha si. Siangpahrang uknak kan timi mi tampi nih cun thongkhat le thongkhat le kum 40 le kum li kan ti la cu AD pahra hrawng ah khan kan ti la cu ti siangpahrang uknak in Kawl pawl cu an rak uk lio ah kannih cu kanmah Laitlang te a rak ummi kan si kan ti la cu. Cun British uknak kha 1824 hrawng khan Kawlram cu a van lak i a van lak lio zongah khan a Kawl pawl kha a dangdang, kannih Laimi pawl kha a dangdang, Kachin kha a dangdang, Shan kha a dangdang ti khan rak lakmi kan si i ni ni caan tiang ramkhel kan tuahnak ah a kan hruaitu kan pa le pawl zong nih an chim lengmang mi cu kannih cu Kawl kut Kawl uknak tangah hin zeitik hmanh a rak um balmi kan si lo timi kha kan aupi tawnmi kha a si. Cun British uknak tang kan phanh hnu ah khan democracy chan kan hei ti la cu 1948 in 1962 tiang hrawng kha Kawlram ah hin kan rak hmuhmi tonmi cu a si i cu hlan te ah 1948 ah khan Union of Burma timi kha rak thok si i le kei ka chim tawnmi keimah le keimah thazaang kai pe tawnmi cu kanmah hi Chinram lawng si loin Kawlrampi hrimhrim a dirhtu miphun kan si i mah le mah Pathian sinah Pathian hmaiah lunglawmnak bia chim i ai uang dingmi zong kan si timi hi ka chim tawnmi cu a si. Le cu bantuk thinlung kan ngeih ahcun Kawl holh in van chim ahcun ve tuai ci hau kan ti le kan thisen hi ṭhawn hau silo ahcun zeihmanh kan si lo timi ruahnak kha a ngei khomi kan si. Sihmanhsehlaw Kawlrampi zong a dirhtu Union of Burma a dirhtu tu founder chungah pakhat kan si ve timi kha karlak te van tenh ta ka duh. Cuticun 1962 a van luan ahcun ana ting a voi khatnak kan ti la cu Ne Win cozah chan ah ralkap uknak kan ti la cu cucu in a van um i nihin ni naite tiang kan ti la cu ralkap le mipi uknak ai ai pe pahnih ai fonh i uknak ah 2010 a kum thong hnih le kum hra in kum thong hnih le kum 20 tiang kan ti la cu le naite in kum thong hnih le kum 20 le kum khat khan Me Aung Hlaing nih khan a voi thumnak ana a van teng tikah cun nihin ni caan ah kan rampi a buai i a bik in tutan i buaibai ah ram buainak ah hin kanmah Chin miphun hi biatak tein cawlcang vemi kan si timi kha kan hmuh tikah hin lawmh um ngaingai kha a si. Zeiruangah ti ahcun 1962 lio zongah kanmah kan upa le kan pu le kan pa le an rak do ko, sihmanhsehlaw Kawlram huap in mi mipi nih theih khi um lo. Cun 1988 lio zongah khan a um ko, bianabia maka lio in tu thok caan tiang kha CNF kanmah Chin miphun nih bochan taktakmi anmah tuanbia an rak ṭial i nihin ni ahcun mah kha kha a phuai si a hmete pakhat te lawng si lo, mipi kan ti la cu People's Revolution kan ti la cu nihin ni caan ahcun kan miphun dihlak nih kan aupi kan dirpi i nunnak pekin nihin ah kan do cuahmah mi si i kan mipi nih kan duhmi cu federal democracy timi kha a si timi zong kha hika hin van chim ṭhan ka duh. Hika hin tuanbia te ka van chim duhnak chan cu kanmah miphun hi tuanbia kan zoh tik zongah ma tein dai tein Pathian nih a kan zaangfah i ram a kan pek i cu ram te ahcun a ummi te kan ei i ko holh van i hlan tau si law yuyu tata tein a ummi miphun hak zong kau lo mi miphun kha kan si i Pathian nih missionary a kan thlah biak i Khrihfa kan si hna i cuticun a rak nungmi dai tein pakhat le pakhat daw tein ai ummi nihin ni caan ah ralhrang ruangah hin kan zapi tein hi bantuk hi raldohnak chungah nan du ah kan du ah siseh duh lo ah siseh a lutmi kan si cang. A cheukhat cu keimah hi pastor ka si tikah khan pastor tampi zong nih mah hi pastor nih tuah ding si maw tiah atu tiang hi vei lo lung fiang lo huaha in ko holh van hlan rih ning keimah hi ko holh holh deuhmi ka si tikah khan zawi zawa fiang lo huaha cu tluk in nunnak pek i a um cuahmah mi kan fa le kan nau le kan pa le an thi cuahmah lio an nunnak pek ramlak ah ummi meithal an tlaih a cheukhat CDM an tuah cuahmah lio ah ai fiang rih lomi kan au ding si maw si lo tiah a ummi ka hawi le zong pastor le zong tampi an um kho i atu ahcun cu bantuk fiang lo huaha in um caan si ti lo timi zong kha hika hin van chim ta ka duh. Le mai ye pehtlai in ka van chim ta ka duhmi cu cu bantuk miphun kha nihin ni ah kan van ton kan van ton tikah hin kan zapi tein ral cu kan do cang kan van ti tikah hin kan nih miphun hi kan van chia maw maw kan van that dak si hnga. Holh tampi holh ai lo lomi kha rak sub dialect tete rak um tikah khan cu nih cun tampi hin pakhatnak ah hin kan thinlung hi a kan ṭhen tiah hin ka ruah. Le a hlan lio zong tein kan van zoh tikah hin kanmah miphun hi biatak tein kan karlak ah i theih lonak tampi kha a um. Pakhatnak ah cun tunai ka chimmi zeidah zei nih dah pakhat le pakhat kan thinlung a kan hlatter ti ahcun kan holh hi a si. Cu ruangah cun nihin ni caan zong ah hin kan chim tikah kan holh ai lo lo ruangah miphun dang kan si ti phunphai a cheukhat lebang nih cun bianabia khan kaw holh in lumio timi kha bianabia khan cheukhat Hakha Thantlang lei lumio pakhat bantuk Tidim kha Chin Tidim lumio Zomi lumio pakhat ti bantuk khan khan an ruah. Cu bantuk ruahnak hi Min Aung Hlaing le a phuai pawl nih hin an duh tukmi ruahnak kha si. Cu ruangah Kawlram ramkhelnak zong ah khan cun Kawlram hi federal democracy pek awk ṭha lo. Zei ruangah language timi lumio paung song 130 reng lo ummi ram pei si cu timi kha na ngai hlenthawinak pakhat kha si. Cu ahcun kan nih Laimi Chin karlak ah hin 53 reng lo kha kan um tikah a si ahcun miphun 53 maw kan um ne tiah hal ding kha a si hnga. Sihmanhsehlaw fiang tein kan tuanbia kan zoh ahcun kannih cu miphun pakhat in a rami cu tangah phunphun ruangah hin holh teng tete hi a ngeimi kan si. Sihmanhsehlaw nihin ni caan ah cu holh teng tete ruangah hin pakhat le pakhat atu nai ah ka remi Salm 133 chung i lungrual tein ṭanrual ding si loin a phunphun nihin ni caan ah cun peng le tlang le a sang le ma cun holh le a phunphun kha kan i ṭhek i atu i dothlennak zong ah hin a phuaih hi kan tam tuk hringhran tikah hin khatlei ah he tiah kan au buin khatlei ah hitihin maw kan kal lai timi kha ruahnak kha um. Sihmanhsehlaw kan chim lengmang bangin lungrual tein kan ṭangṭi rual lo ahcun hi ral kan dohnak hi kan tei lai lo timi zong kha hika hin chim ka duh. Cu ruangah cun hi atu lio ah ral domi kan nau le kan u le kan pa le nihin ni caan ah hin kan zoh dingmi cu zeitindah lungrual tein kan ṭangṭi lai i zeitluk in dah Pathian bia nih lungrual unau rual lungrual te khuasa ti hi ai dawh a ṭha timi thluachuah si timi a kan chim bantukin cuticun ral kan dohnak ah hin kan kal hau timi zong kha hika hin van chim ta ka duh. Tunai ka chim bantukin kan holh ruangah siseh pahnihnak ahcun a hlan lio ahcun geographical gap kan ti la cu kan um kan nak khua pawl hi a hla tuk i motor kha um lo motor sangge kha um lo tikah kan i hmu bal hna lo kan i hmu bal lo tikah kan thinlung hi a ai hlat chinchin kan ti la cu le khua zong hi khual zong hi pakhat hmun khat le hmun khat kan i tlawng bal lo kan ti la cu ti ma matuk dirhmun ka a si i a har ngaingai ko pakhat le pakhat thinlung hmuh ding kha. Cu lawng si lo set tu i kan ti la cu communication gap timi kha a hlan lio ahcun Facebook a um lo, Zoom a um lo, cu tikah khan kan i chawn bal hna lo. A dang holh kan holh teng tete a ummi zong kha i kom u sih law kan i theih viar hna. Bianabia kei hi Kalaymyo chuak ṭhangmi ka si tikah hin Kalaymyo ummi cu kan hawi le ka miphun hawi simi Zomi maw asilole ka miphun hawi simi Falam lei maw phunphun kha kan um i kan umṭi tikah an chimmi vialte ka theih khawh. Le cu bantuk kha ka chimmi ka Lai holh zong an theih khawh, ma cu an holh zong kha kan thiam, kan holh zong kha an thiam. Cu bantuk dirhmun kha kan rak dik. Sihmanhsehlaw Laitlang ah cun atunai kan chimmi geographical pathui vei lo kan hlat tuk ruangah khan cun communication kan i chim bal lo tikah khan kan thinlung hi patak tein hmun khat te ah ruahnak ruahnak pakhat te ngeih ti ding ah hin a rak har tuk hringhran timi zong kha kan rak hmuh. Cu ahcun pastor ka si i kanmah biaknak lei kong kha ka van chim ta hnik lai. Cu ahcun biaknak kha a phunphun a um. Bianabia Roman Catholic kan um, Baptist kan um, AG kan um, a phunphun mi kha kan um tikah khan cu biaknak zong nih khan kan theih lo karlak ah kan thinlung hi a rak then a rak kan then kan ti la cu nang cu mai bu na si kei cu mai bu ka si unau rual hmanh kha bu ai khat lo ah cu kan i daw bu ah khan bu lei ah van phanh tikah kan thinlung hi ai lo ti lo cu bantuk zong nih hin kan thinlung hi a rak kan then ngai ngai mi kha a si timi kha van chim ta ka duh. Cu ruangah cun hika hin ka van chim duhmi cu unau rual lungrual tein khua sa u timi Bible ca nih a kan cawnpiakmi kha kannih miphun karlak ah cun atu nai ka chimmi kan holh tete ruangah maw asilole kan rak umnak kan hmu bal lo ruangah maw kan chawnbia bal lo ruangah maw silole kan Khrihfabu hna hi a rek khat lo ruangah maw cu bantuk a phunphun gap hi tam ngai in kan rak ngei kan ti la cu. Cu ruangah cun kan miphun biatak tein lungrual tein ṭangṭi usih timi hi a si kho hnga maw timi hi ruah ngaingai a hau. Sihmanhsehlaw Pathian a ṭha i kan miphun a kan dawt i hi nihin ni caan bantuk vawleicung mifim hna nih hin globalization tiah an ti lio cuahmah ah hin vawleicung pi hi khuate bantuk a si cang ti lio ah hin kanmah Chin miphun zong hi nihin ni caan ah cun pakhat le pakhat lam hi a van ṭha cang. Cutikah khual kan i tlawng kho, kan tlawng kho hna, pakhat le pakhat kan i hmu kho, motorcycle van um cang, motor lam a van ṭha cang. Tikah a hlan lio kan ngakchia deuh lio i gap a rak lian tuk mi kha atu ahcun gap a van hme thluahmah i ruahchannak a ṭha thluahmah ti ah khan van chim ta ka duh fawn. Cu lawng si rih lo, kan i tong hika US le bang ahcun keimah hi Laitlang ah hin saupi um balmi ka si lo. Laitlang ah hin a tlawng balmi te lawng ka si tikah khan Laitlang khua tampi ka hmu bal lo. Sihmanhsehlaw US ka van phanh hnu ah hin hika hin Laitlang i ka rak hmuh bal lomi ka hawi le ka unau pawl a phunphun khua khua zakip in kan i tong hna i kan i theihthiam hna. Kan fale lebang cu an karlak ah hin anmah hi Mirang holh te pawl an holh tikah Chin an ti ahcun kan miphun tiah kan ruah. Kanmah upa deuh pawl hi kan i hmu ah hin a Laimi kan si ti ahcun zeinak kan hal khoika khua zeidah si na phun ti i hlam phung phun phunphai kha kan hmang. Cu bantuk zong kha hmailei ah cu a ṭha te hnga maw tiah ruah taktak a hau. Zei ruangah dei ahcun kan fale hi ka ahcun Chin an ti ahcun an thai tho a ka miphun an si tiah khan le anmah hi van chim ahcun Mirang holh an i chawn kho via kan ti la cu. Kan i Laitlang kan um lio ah hin Kawl holh nih le thiam kan duh lo, Kawl hi kan huat kan ti la cu. Kawl holh hi thiam kan duh lo. Le Lai holh kan holh la tiah le a cheukhat nih Hakha Thantlang holh kan hman la kan van tiah nanmah Hakha Thantlang holh lawng hman hman nan duh tiah an ti hoi. Cu bantuk kha atu nai ka chim bantuk kan holh lei zong ah khan lungrual khawh lonak a tampi um na tein ne ni caan ah cun vawlei cungpi a van on cang tikah vawlei cungpi hi khuate pakhat bantuk si tikah kan thinlung hi a van kan funtom khawh, kan i hmu kho, kan i daw kho. Cun ramleng ah Kawlram i a leng ah ummi pawl lebang cu atu ahcun kan i daw kho taktak. Kan thinlung zong ai hmu kho chin lengmang. Cu ruangah cun ruahchannak tampi a um timi kha hika hin van chim ta ka duh. Cu ahcun a bikin an van kan funtomtu hi zeidah si ti ahcun Me Aung Hlaing zong hi a si tiah hin ka ruah. Cu tluk in ai thei bal lomi maw, ai kom bal lomi maw, khuakhat le khuakhat ai tlawng bal lomi maw, nihin ni caan ah cun kan zapi tein vision pakhat kan ngei ti cang hna. Cu vision nih cun a kan funtom khawh tiah khan chim ka duh. Le nihin ni caan ah cu vision cu zeidah si tiah cun kan rampi ah federal democracy hmuh ding kha a si. Le kannih Chin ram hrang ah cun ko kan ko chamang ko phan ti ye ti si le kanmah tein i uknak, kanmah tein lairel khawhnak timi kha kan pa le kan pu le hmailei a rak ṭuan cangmi CNF pawl nih vision ah an chiah mi pi kha kan vision cio hi a si tiah ka ruah. Ni ni caan ah cu vision ti dah lo cu a dang vision hi ngeih ding a si tiah kei cu ka ruat lo. Macun a dang vision kan ngeih sual hmanh ah cucu a dikmi a hmaanmi vision a si hnga maw timi zong kha ruahnak tampi ka ruah fawn. Cu ruangah cu a kan funtom khawhtu atu lio ah cu zeidah si ti ahcun cu vision bi cu a si timi zong kha van chim ta ka duh. Khatlei ah vision lawng si lo, khatlei ah cun atu hnu ah cun interfaith timi zum lotu hmanh kha hawikomhnak kan tuah pinah Kawlram zong ah hin Laitlang zong ah hin Gaipaung zong kan tila cu bu kip fonh i fellowship hna kan tuahmi hna nih hin lung pakhat le pakhat i hmuh thiamnak pakhat le pakhat i dawtnak le a van chuahpi i kan miphun hi a hlan lio ah pakhat le pakhat kan hlat ko na tein ni ni caan ah cun pakhat le pakhat lung i hmuh thiamnak pakhat le pakhat i theihthiamnak i dawtnak hi a karh chinchin a karh thluahmah timi zong ka hmuh i khatlei ah keimah ka van cuanh ning ahcun ka hna a van ngam ngai. A bik in atu nai ka van chimmi Min Aung Hlaing le amah i a hawile ralhrang pawl kan dohnak ah a hramhram i mipi aana a kan lakpiak i hi aana hi a kan lakpiakmi kan duh ti lo. Tutan hi a donghnak siseh cu ruangah cun nunnak pek, ngaihchiah pek, caan pek in kan doh ti hna lai timi vision federal democracy hmu ding in timi cu vision nih cun kan zapi te hi rak kan funtom seh law ni ni caan ah hika hin ramleng ah rianṭuanmi hna si usih, ram chungah rianṭuanmi hna si usih, ramlak ah meithal tlaih i rianṭuanmi hna si usih, cu lungput kan ngeih lo ahcun hi ral hi kanmah nih hin kan tei khawh dingmi ral si lo timi hi keimah nih hin pumpak ka ruahmi cu a si. Sihmanhsehlaw atu nai ka chimmi vision pakhat kha i hrawmṭi hna usih law cu vision kha biatak tein vei lo chochuak lakin kalpi usih law do usih law teinak hi kan hmuh ko lai timi zong kha hika hin van chim ta ka duh fawn. Cu ruangah hika hin ka bia ka van fun duhmi cu Salm catialtu pa nih a van chim bantuk i unau rual kha thinlung khat te le lungrual tein khuakhang ti u lairel ti u law zeitluk in dah ai dawh timi kha a chim bantukin ni ni caan ah kannih Chin miphun hna kannih miphun pakhat kan si. Cu chungah cun atu nai ka chim bantukin holteng tete umnak kan umnak hmun kan Khrihfabu ai lawh lo ruangah kan thinlung pakhat le pakhat karlak ah gap a rak ummi kha ni ni caan ah cun bitter usih law ni ni caan ah kan kut hi pakhat le pakhat fek tein i tlai usih law Pathian bia nih a duh bantukin Pathian nih a kan duhpi a kan duhpiak bantukin kan nih miphun hi dothlennak hmailei kan hnornak ah hin lungrual tein karhlang u sih timi kha hika hin hmasa bik ah chim ka duh. Kai lawm tuk. Kan lawm taktak si. Eh, a ṭha kho taktak na van chimmi mah bak ko puitling a puitling kho taktak si. Kan lawm taktak si sia. E Pu Van Thawng kha nangmah question te kha van in halter ta ning law mah khan nangmah cang kan van pek question duhmi te van hal ta law. Na aw na aw na mute ra. Oh, siseh cungah ka lawm tuk caan na vun ka pek i cun ka hin tu ah kan pastor pa ka hin kan siang cawnnak lei zong in PhD a kan dih piak mi Lai miphun zong nih kan bochan mi USA CBC USA zong nih kan bochan mi kan pa a kan telpi a cungah tampi lunglawmhnak kan nei. Mithmai kan hmuh. Cun a biachim holh rel tunai ka vun ngaih i ka tha dam khawh ning cu Laimi hi amah ten yuyu ta ta te ummi si timi biafang zong a vun chim i ka tha dam ngai. Cun a pahnihnak a vun chimmi Burma ram a derhtu zong kan si ve timi kha a vun kan chimpiak i ka lawm taktak si. Cun tuzan ah kan hlasatu siseh a kan ngaitu vialte nan cungah kan i lawm. Hakha cu Chinram chung capital city a si. Nan khua cio si, kan khua si. A ho hmenh nih Hakha ka si lo ti awk a ṭha lo. America ram nih Washington cu vai ah kan kan capital city si an ti. Cucaah cun Hakha cu vai ah kan khualipi si, Chin miphun vialte kan khualipi si ti kha hun kan zoh cio, hun kan bih cio. Cun kan cung i kan tarmi ka hin kan number te zong ah khan zi le pek khawh si. Ka hmun ah kan ralkap tete bawmh a duhmi hna ca zong ah ka hin zi le pek khawh si ti zong kha vun chim ṭhan kan duh. Cu ti cun Ka hin a kan zohtu tete zong comment nan duhmi tete biahal nan duhmi tete zong a um sia cun hun chim law ka hin kan ho te zong nih kan vun rel pah lai. Cun biahal awk ṭhami tete kha cu kan vun in hal piak chih hna lai ti zong kha vun nolh ṭhan kan duh. I Asia tunai na chimmi chungah biahal ding ka duhmi cu vai ah Burma ram a derhtu kan si. Cun Utah tein amah um te ummi miphun kan si. Midai kan si. Daihnak a duhmi miphun kan si tiah na ti. I a hmaanmi zong si, a si kan sining te zong si. Kan Burma ram derhnak zongah kan pupa hna nih Burma ram an rak derh tik i chung i an rak i tel tikah Panglong Agreement zong ṭha tein min an rak thut. Lungtling tein ram pakhat kan ser ṭi lai, cozah pakhat kan ser ṭi lai tiah ṭha tein min an rak thut i cuti te cun ram pakhat ah vai ah ahohmanh nih uk bal lomi pen lo bel lomi cu ahcun Burma ram ser ṭi dingah kan i tel ve. Cu chungah kar kan vun hlang i Ne Win chan in cun kan pale nih an khuaruahnak an chunmang an seihkuyin kan ti lai cu cu vialte duhsah tein rawh hram a vun i thawk i kan biaknak zong ah hin an kan thleidan ko doh hlah maw ti ruah ding tete thil tampi um. Cun i ṭhithruainak zong ah hin an kan thleidan deuh ko hlah maw ti ruah ding tete thil a um i cucu kong he pehtlai in pahnih te ka vun in hal lai i zeitindah na hmuh ve ning si timi kha. A pakhatnak cu vai ah biaknak khi fak ngaingai in cun khi zei kan ti lai thah taktak nawn taktak ti hrem hei ti bantuk khin cun an tuah taktak lo nain a hlei in tahchunhnak ah biakinn saknak nawl an kan pek lo ning te hna cun kan biakinn an kan khangh ning hei ti bantuk te hna kan zoh tikah hin khi zei kan ti lai puan tang hin cun thleidannak hi um ko rua tiah ka ruah. Cun vai ah annih an Buddhist an Buddha biakinn tu cu vai tangka vai rampi tangka bak khan an sakmi zong a um i an duhnak hmun paohpaoh ah khan biakinn zong an sak ko. Cun Laitlang ah hin biaknak a si ko i kan pale nih an chim tawn i civui ti bantuk tonpumhnak ti bantuk kan tuah lai ti tikah hin a cozah sin bak ah khan thawng te hna va thanh i khi zei kan ti lai phonh hna va hal hau phun ding khin a um phun kan chim si ahcun permission hna va lak hau ding phunmi dirhmun ah kan dir zei maw tete kha cu pek lo caan zong a um pah ti khi an chim pah lengmang kha kan theih. Cucaah cun hi kong he pehtlai hin nangmah nih ta biaknak kong ah hin thleidannak um maw timi kha pakhatnak ah si lai i cun a pahnihnak ah 2015 hrawng a si rua te ka ruah i ka palh lo ahcun 15 maw si maw 16 hrawng mah hrawng ah khan a si rua te ka ruah i cu lio ah khan thawng an rak thanh balmi pakhat cu uh, biaknak bu pakhat na ngeih cang hnun biaknak bu dang pakhat in aa ṭhial a si ahcun na pawng i khuabawi te maw zei maw nawl ngeitu sinah na thanh lai i cucu nawl ngeitu nih cun an i cohlan hnu lawngah na hman maw mah cungah khan cu biaknak a si timi kha ṭialpiak a si lai. Nawlngeitu nih an i cohlan lo ahcun mah khakha phundang chim ahcun tuah khawh a si dingmi si lo. Cuti kan ti tikah cucu bantuk biaknak tiang bu pakhat le pakhat i luhlak le i ṭhialnak kong la tahchunhnak ah Buddhist in Khrihfa i ṭhialnak karlak hei ti bantuk kong he pehtlai zong in kha bantuk tiang khan thawngthanhnak an rak tuah bel i hihi zawn hi tah nangmah pumpak in zeitindah na hmuh? Biaknak thleidannak an ngeihnak thinlung put a si maw asiloah extreme deuh in biaknak hi kalpi an timh ca hoi a si maw i Buddhist biaknak hi khatlei zoh tik a dai ngaimi biaknak pakhat a si ve ko rua tiah keimah pumpak cun ka ruah. Asinain hi kong he pehtlai biaknak hoi si ṭhim tuk extreme ngai in an kalpi mi si maw ti bantuk te kha cucu pahnih te cu vai ah na vun ka leh khawh cun ka lawm ko hnga. Kai lawm kan ram ah 1960 le kum hnih in kan tila cu a voi khatnak ana tein cu nihin ni caan tiang ah hin a bik in kanmah minority simi Khrihfa pawl le minority dang pawl Hindu maw Muslim pawl kan zapi te nih hin aho ralkap uknak tang hmanh ah hin atu nai kan chimmi biaknak lei luatnak timi religious freedom hi kan rak ngei bal lo tiah hmasa bik ah chim ka duh. Le ralkap uknak kha van zoh law 1962 in macun atu i 2010 i 20 karlak ah NLD le ralkap uknak an hrawm i uk tiang zong kha kan van zoh tikah hin zeitik hmanh ah hin badai lul la hmuh timi hi kan rak ngei bal lo. Atu nai na chimmi kha a dik cia cia kha si. Laitlang hmanh ah khan biakinn duh paoh sak khawh si lo, khawmpi duh paoh tuah khawh si lo. Laitlang hmanh ah cutluk a si ahcun kannih Kawlram ah ummi, Mandalay, Rangoon hna ummi, macun Pathian rian a ṭuanmi, a bik in mission rian ṭuanmi hi zeitluk in dah kan rak tuar in timi kha a fiang chinchin. Le cu ruangah cun hi kan van chim ta ka duhmi cu Kawlram ah hin biaknak lei luatnak hi um lo. Kawlram hi kan zapi te i 88% hi Buddhist an si, Buddha Bada an si i cun Islam hi 4.5 rong an um i Hindu hi 0.5 rong si lai. Le Khrihfa hi a cheukhat nih 6% an ti, a cheukhat nih 7% an ti. Le a teacher cu kan thei lo. Sihmanhsehlaw hi kan chim ka duhmi cu minority group umnak kha kan si i sihmanhsehlaw Kawlram ah hin cu bantuk kha luatlat tein biaknak lei ah luatnak hi kan rak hmu bal lo. A bik in biaknak lei ah luatnak biaknak lei ah zalonnak a um maw um lo timi hi tanak a fung a um. Cu tanak fung pakhat cu zeidah si ti ahcun vawleicung pi nih an ngeihmi kan tila cu a bik in UN kaba kula tamaga nila khan kan tila cu ti 1948 lio ah khan an rak ṭialmi UDHR Article 18 ti si le cu bantuk biaknak freedom of religion le rianṭuanmi nih cun Article 18 an ti ahcun an theih viar. Cu Article 18 kha kan tahfung in hman khawh kha a si. Le cu Article 18 ah ai telmi pawl kha cu bai hat in cu kan van chim kho lo nain ai telmi cu zeidah si ti ahcun minung a simi paohpaoh nih cun anmah an zumhnak kong kha ṭha tein an ruat lai, an zumhnak kong kha ṭha tein chimnak nawl an ngei lai, an zumhnak kha zeihmanh pakhat buaibainak um lo tein an biak an biak khawh lai, cu bantuk pawl kha ai tel. Cun atu nai ah kan chimmi biakinn saknak kong te pawl siseh, mah kha vialte kha zeihmanh khunh hal hau loin tuah kho ding an si lai timi kha mi hmai zongah ka zumhmak ngai si tiah chimnak nawl ngei lai, mah hi vialte kha tuahnak nawl ngei lai timi kha Article 18 ah cun kan hmuhmi cu a si. Cu ruangah cun vawleicung nih an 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 tahmi pedan kan tila cu ti tahfung kan tah zongah hin kan Kawlram hi um lo. Le kanmah CBC USA ah kan rianṭuannak pakhat i Peace and Justice Committee ti si le cu ahcun keimah hi atu ah in secretary ka ṭuan cuahmah i cucu kan rianṭuannak ah pakhat cu zeidah si ti ahcun International Religious Conference i kumchiar te an tuah i cu ahcun kanmah hi ai tel pengmi kha kan si. Atu tu kum zong hmai kum ah hin January thla hin an tuah te lai Washington DC an tuah tawn i hika chung a ummi zong kha van i tel ve te u tiah van sawm kan duh hna. Vawlei cung vialte hruaitu vialte rat i zeitindah vawlei cungah biaknak zalonnak um lai timi khuakhan lairel ṭinak cun advocacy tuahnak kha a si. Cu zong ah cun nikum zong ah kanmah Chin miphun kong hi kan chim le Chin miphun cu lawng si lo Kawlram ah ummi minority religion simi Muslim, Hindu, Christian hi badai lun la hmuh timi biaknak lei zalonnak hi zeitik hmanh ah kan rak ngei bal lo timi zong kha kan chimnak caan kan rak ngei. Cu lawng si lo a chung lei ah kan zoh ṭhan tikah atu nai ah international lei in kan zoh ahcun biaknak lei ah zalonnak um lo. A chung lei ahcun 2008 constitution atu ah hin kum thong nih le kum riat lio an rak ṭialmi phunghrampi kha i hrawk seh timi aho nih kan duhmi cu a si. Hrawk hrimhrim a haumi zong kha a si. Remh lai kan ti ahcun remh khawh kha a ṭha lo. Zeiruang ti ahcun a ṭialmi nih khan pakhat remh ahcun pakhat kha remh khawh lo ding in timi upri kha an rak chiah i cu bantuk ṭhiamṭhiam khan cu ve lo ah khan kan zoh ahcun kum 2008 constitution ah kan zoh ahcun a paih to zale kan ti la cu ko hol in cun ai ṭialmi cu Kawlram ah ram ram rammi a simi paohpaoh nih cun biaknak zalonnak nan ngei timi kha an chim ko na tein khatlei ah cun atu nai ah khan kan naupa hi Pu Van Thawng nih chim bantuk khan khatlei ah zeidah an chim ti ahcun kha nannih cu biaknak nan i thleng kho lo. Nan i thlen ahcun zung ah khan form nan tin lai i zung nih thlaruk caan kan lak lai i kan zoh lai i ti. Mah hi nai thlen duhmi hi vei lo genuine an ti le mu. Hi nai thlen duh taktakmi a si ko timi a fiang lawnglawng ah nai thlen khawh la ti kha a si. Sihmanhsehlaw hika hin kan zoh tikah a kan ṭemṭawn ning cu zeidah si ti ahcun anmah hi biaknak kong nan chim tikah pakhatnak ah mi kha nan suai sawng la lo ti si. Mah cu pahnihnak ah mi kha ṭih ding in nan chim la lo. Bianabia kha Jesuh Khrih na zum lo ahcun hell ram na kal lai tiah cun mi na ṭhih na thih ruangah khan a lutmi si. Cu ruangah cun cu na thi ahcun thong na tla kho, fine kan la kho timi kha si. Le cu ruangah chim duhmi cu constitution ah khan a pawiang kan ti la cu a cung palang in cun kha biaknak zalonnak kan pek hna an ti ko cuahmah khan upadi dang khan rak thlen. Cu bantuk constitution kha kan ngeihmi si. Cu ruah hrawh hrimhrim ding si. Le tawinak van chim ahcun Kawlram ah biaknak zalonnak a um lo. Cu ruangah cun cu hrang hrimhrim ah nangmah le keimah hi dothlennak ah kan i tel hau timi van chim ta ka duh. Ka lawm tuk sia na bia mi tha tuk ka hin kan hau dang tete zong biaruah an vun duh ve lai ca khan kan cunga sana caan ka vun pek than lai. Tampi ka lawm cunga. Okay, se. Ah, kan i lawm kan i lawm. Ah, nan biahalnak tha chia hru. Sisela, ah ku bia dang ah ku fung mo ku thong thong pa zong bia hal ding na ngei kho men ko natein ah bia van hal hlan deuh tiah khan ka hin ti ah ka hin ah ah Pu Zabawi nang ni thla fukhat na van kan sak bia kan van som ta lai. Eh, siseh, tuzan zong ah caan ṭha ka vun hmuh ṭhan ve ca ka lawm. I atu ka sak dingmi hi Bialtung let in timi si lai i ka ṭhut lai ah hin hla thar pakhat fungkhat tal i ken lo kha ka sia rem lo i zahan zan ah hin ka vun i phuah chommi si hi. Vai thiam zong ka vun thiam huaha men lai lo. Music zong he keyboard deuh in ka tum caah khan vun ka thei thiam te ti kha ka vun in nawl hna. Hlan lio kan pupa tuanbia kan zoh ah miphun dang pen nih an rak si lo. Nuhrin covo an ngei, zalong tein an nung, mah ten khua khan lairelnak an ngei. Bawipa i pekmi kan Chin ram dawhte zohkhenh le kilven nang le kei rian. Hriamnam bochan i kum 70 chung thi lo nung lo in a kan tuahtu uknak ṭhalo kan zoh sawh ti lai maw, kan ṭhu sawh ti lai maw, kan bialtung let in to ve cang u sih. Hlan lio kan pupa tuanbia kan zoh ah miphun dang penmi an rak si lo. Nuhrin covo an ngei, zalong tein an nung, mah ten khua khan lairelnak an ngei. Bawipa nih pekmi kan Chin ram dawhte zohkhenh le kilven nang le kei rian. Hriamnam bochan i kum 70 chung thi lo nung lo in a kan tuahtu nak ṭhalo kan zoh sawh ti lai maw, kan ṭhu sawh ti lai maw, kan bialtung let in do ve cang u sih. Bawipa nih pekmi kan Chinram dawhte. Zohkhen le kilven nang le kei rian. Hriamnam bochan i kum 70 chung thi lo nung lo in a kan tuahtu uknak ṭhalo kan zoh sawh ti lai maw, kan ṭhu sawh ti lai maw, kan bialtung let in do ve cang usih. Kan zoh sawh ti lai maw, kan ṭhu sawh ti lai maw, kan bialtung let in do ve cang usih. Hello. Thank you, thank you. Sia a ṭha taktak si. Special, special bak si. Tu hi caan zong kan van ngei pah rih ko i. Anu len nih khan fungkhat i van kan dang rih ko. Tudai ka siapa kha sau lak te tu bia kan chim ter i. O fak pah sul lai van i din deuh rih ko seh. He tu ah ka vun sak hnga dingmi cu Esther Van Hnem Sung nih a sakmi Fek tein timi Pathian hla kha makha ka rak sa lai. Tak siseh, bawi Bawi siseh, Lianpar siseh, nan cung kan i lawm taktak si. Tuzaan hi tin kan telpi i hlan lam kan sak piak mi kan i lawm taktak. I ka mipi si zong van chim ka duhmi cu kan nih cu Rungtlang Aung Thawng cu Hakha CDF scoring kan si. Kan CDF hna caah a lamkip in bawmhchanh dingin ka hin tlang kan rak aunak a si timi te kha van chim ta ka duh. A kan zohmi mipi zong nih hika hin kan ralkap hna caah nan si khawh nan ti khawh tawk cio zong in kun rak sam ding kan van in sawm hna. Cucula tu ahcun ka hin Ku Thawng Thawng pa nangmah na hal na duhmi tete um lai i cucun a chimmi chung zong siseh law a chim lomi zong ah khan hal na duhmi kha mu a hal khawh si lai i caan kan pek hmasa nangmah nih van hal law mah din hnu ka zong na ka van bet te le. Okay, cungah ka lawm. I biahalnak vun kal hlan te ah tlawmpal te mipi sin le tuzan a rak kan zohmi ramchung ramleng nan sinah keimah nen vun chim ka vun duh ve mi cu tuzan caan hika i a aumi hna nan unau hna hi kan thiam ruangah kan ṭhat ruangah si loin a herh ruang tu ah caan pek in a rak dirmi kan si. Kan nih Rungtlang au thawng hna cu caan zong tampi kan pe kho lo. Cawn ning ani zan le zarhpi zan te hi zan hnih te he kan rak aumi si. Cucaah cun tuzan caan ah a bik in ramchung ramleng mipi a kan zohmi hna nih zoh lawng si loin hi tlangau nih zeidah aa tinhmi si ti kha nan theih dih ko caah kanmah nih kan i timhmi cu kan ralkap hna an hruam an hriam ca le an in an eidin zeitin in dah ṭhahnem santlai a chuahpi khawh lai tiah kan rak aumi kha si. Tuzan caan a zohmi hna zate zong nih hika i kan host nih rak chim bantuk khan fanghra te si ah fangkul te si ah 50 te si ah zakhat zahnih si ah nanmah le nan si ko tawk zong kha tuzan caan ah nan kut samh ṭhan ding in vun sawm kan vun duhmi hna a si. Cun culawng si loin ka hin tuzan caan ah kan siapa Reverend Henry na cung zong keimah pumpak nin lawmhnak tampi ka ngei. Na caan na rak peknak cung zongah upatnak kan pek ti kha pahnihnak ah vun chim ka duh i culawng si loin tuzan caan ah siapa nih naa timtuahmi hi na lungchung tampi um lai sihmanhsehlaw chim le rel timi hi haltu zong kan bia a rak pi tuk i Haltu nih kan halning a ṭhat ve lo si ahcun nangmah i na value zong kan in zorter khawhmi si. Cucaah cun zei khawm a si ah nangmah zong nih rak kan theithiam piak law tunai i ka bia ka chim cang bantuk khan kan thiam ruang le kan hngalh ruangah aumi kan si lo caah nangmah tu nih kan biahalnak tu kha zeiti do in dah ka chap piak khawh hna lai i zeiti do in dah ka fill up piak khawh hna lai ti te tu kha nangmah nih tam deuh tein re rak kan theih piak ko ti zong kha siapa na cungah vun chim ka duhmi si. Cu lawng si lo ka hin Pa Bawi kan nau Pa Bawi siseh cun ka hin kan fanu siseh tuzan caan nan aw nan zai in caan nan peknak cu ka tampi kan i lawm. Pa Bawi hi ani a sakmi cu amah bak i a phuahmi hla deuh hi a sakmi si. Copy um lem lo kan ti lai ma te. Khi ka hei chim duhmi tanai kan fanu a sakmi kha copy si ruangah ti kha si loin ani cu hla hi tam ngaite Pathian hla in siseh ram hla in siseh tampi a kan phuah piak cang. I hmailei zongah tuzan kan fanu siseh Pa Bawi zong cawn ning ni zan zarhpi zan te ah hin nan caan rak tenh ulaw ram le miphun ca rak kan telpi peng ko nan mah zong hi aw le zai lei in kan thazaang nganpi nan si ti zong kha lawmhnak bia chim ka vun duhmi si. Siseh ka bia sau sual lai. Siapa kha um, pahnih tein hal kan duh i ti. A pakhatnak ah ram pakhat maw miphun pakhat maw tei kan duh hna i namneh kan duh hna i hei ti usulaw cu ahcun zeidah a herh bik zeidah kan tuah hmasa bik ding cun kan tuah dingmi hna ti khi si. Tahchunhnak ah kan hmet do lio an rak chim langmi cu Kawl miphun hi nan huat hna ding an si lo. Nan komh hna ding in nan naih hna i an holh le an ca nan thiam lawngah kan tei khawh hna lai ti khi kan u le kan pa le nan rak chim tawnmi si. Cu tahchunhnak te ah ka vun lakmi si. Nangmah nih mah nak tam dohpi zong na vun kan chim piak lai i miphun pakhat maw ram pakhat maw zei bantuk siseh tei kan duh hna cun kan tuah dingmi kan zulh dingmi kan hman dingmi thil pakhat pahnih pathum maw nangmah nih tampi khan rak kan chim piak ko. Cu pakhatnak ah si selaw cun a pahnihnak ah tu lio ah dothlennak ralhrang nih i uknak an lak ka in tuni tiang ah an au rihmi cu UN a lut te lai maw a lut lai maw a lut lai lo R2P ti ah kan rak ti lengmang mi si. Tuni tiang ah kum hnih kan vun tling cang lai. Zeihmanh an tuahmi dehkhat te zong um rih lo. Cu he pehtlai in siapa nangmah zong nih hihi UN hi maw a biapi an lut lai maw lut lai lo ti zong siseh cun R2P zong nih zeitiang khi dah a herh tahchunhnak ah minung lu zazat dah kan pek hnu ah an rak luh lai hei ti bantuk ma mah nakin cun kanmah kan ralkap pawl ca hin tuan dah u lungrual te na chimmi kha lungrual te rianṭuan ṭi timi te kha zei kha dah kan ralkap pawl ca siseh kan mipi chawva in kut a samhmi kan mipi nih kan tuah ding si timi te kha cucu pahnih cu vun ka chim vun kan let piak law vun kan chim piak law timi kha vun hal kan duhmi si ka lawm. Ai lawm na ka halmi kha a har tukmi na ka hal le atu i kan leh kho te la lo dah ka ti. Le pakhatnak ah na chimmi cu miphun pakhat tei kan duh ahcun timi kha a si le ti. Le tawi nawn tein van chim ta ka duhmi cu kanmah Chin miphun Lai miphun hi Kawlram ah hin a sifak cung a sifak cem chungah khan kan rak tel bal. State zongah khan a sifak cem kan si. Cun cawnnak lei zongah khan cu bantuk ṭhiamṭhiam a donghnak lei ah kan um peng kan ti la cu. Cu tikah ni ni caan ah kanmah Chin nih ral kan tho i khoi mi tei usih timi hi kan ngamh man hi caan caan ah cun a sang ngai tiah ka ruah. Le hitin ka chim tikah kan tei kho lai lo ka ti duhnak bia si lo. Le a caan caan ah minung hi chim sawsawh mi bia um, sihmanhsehlaw thil sining theih zoh i hlat hnu ah chimmi bia um fawn. Le a caan tampi cu kannih hi tampi in chim sawsawh mi bia, theih sawsawh mi bia, a cungpalang i chimmi bia hi kannih miphun hi tam ngai kan chim. Bianabia cauk hna ṭha tein van rel hnu, lehla hnu, macun a phi hna research hna van tuah hnu ah chimmi timi hi minung hi rel khawh a si lai tiah ka ruah. Le cu ruangah cun hika hi miphun pakhat tei ding ah cun atu nai na van chimmi kha ka van hrawm ngai. Miphun pakhat tei ding ah miphun dang kha huat awk a ṭha lo. Anmah tu he khan zeitindah komh i anmah he i zuam kha a hau. Le bianabia pakhatnak ah thiamsannak lei ah hei chim usih law zeitindah kan tei duhmi miphun he kan thiamsan khawh la. Le cu bantuk thiamsannak ah kan fale kan naule kha zei bantuk kan cawl cangpi lai, zei bantuk sianginn ṭha dah kal khawh ding kan zuam piak lai timi kha bianabia short term, long term timi vei lo i planning kan ngeih hau tiah ka ruah. Le atu ah hin kanmah miphun hi hika hin ram thumnak le US hna maw silole khi Europe hna maw phan hlah usih law Kawlram ah hin kanmah hi vei lo a khan foundation hman hi a fek rih lomi miphun pakhat kan si. Le cu ruangah cun bianabia Chama i a kan zoh hau, Pinya i kan zoh hau, Sipuai i kan zoh hau, atu kan chimi nai ngai i makha vialte kha a khan level hi kanmah hi atu ah a. a chikhan level hi kan phan kan dir kho rih lo kan ti la cu. Cu ruangah cun tampi ai zuam dingmi miphun kan si timi zong kha van chim ta ka duh. A caan caan ahcun a kan miphun hi kan pakhat le pakhat thazaang kan i peknak ah khan kan fim tuk cang, kan za ngai ko cang hi, kan rum ngai cang ko hi, kan fim ngai cang ko hi, kan thil kan ti ngai ko tiah pakhat le pakhat cu thazaang kan i pekmi a ṭha ko. Sihmanhsehlaw mah kha kha a si taktak rua kan chimmi si lo, thazaang kan i pek bia timi tu kha kan theih hau tiah ka ruah. Bianabia kan miphun chungah hin a rummi hi a si tau Asia ah hin a rummi kan tu kho rih la lo. A thiammi zong kha cu thiamthiam kanmah sinah cun o mi fim mi thiam kan timi kha kan miphun leng kan van pet ah Kawl miphun si man ah a lang kho lo cu. Le cu bantuk kha biatak tein kan i zuam hau. Le atu nai ka chimmi ah khan ramkhel lei ah dai ngai i pinya ye sipua ye makha lei ah khan biatak tein ai zuammi caan pek i atu ah hin kan i zuam cuahmah ahcun miphun teitu kan si lai tiah ka ruah. Le kannih Pathian nih a kan zaangfah i kan van ṭhatnak kan ti la maw, Pathian thluachuah peknak kan ti la maw, ramdang kan phanhmi kha kan hrangah hin foundation hi Lairam ah um usih law kum 20 a rau dingmi kha atu cu kum 10 in kan rang deuh tiah chim khawh si. Atu ah bianabia ah kan mino tampi US ah hei chim ko usih law kan mino tampi hi university tampi ah ca an cawng cang. University a phan rih lomi men kha ṭha tein high school level ah khan ṭha tein foundation ngei dingmi education kha an ngeih cang. Cu nih cun hmailei ah anmah cungah a van thuat dingmi kha tampi mi kan tei khawh la. Le atu ah hei ruat ko law Kawlram ah cun a hlan lio ah Kawlram anmah cacawnmi education pinya i a sin cu vawlei cungah a niam pawl ah ai tel cu mu. Sihmanhsehlaw atu kan fale kan nau le zeimawzat hi ramdang ka dang ah an cawn tikah ni ni khat ah an kir te lai, ni ni khat ah ram hrangah miphun hrangah rianṭuan ni um te lai. Cu tikah cu mi tampi kha a teitu ah kan i chuak te lai. Sihmanhsehlaw atu ah cun ai kan i zuam caan a si tiah ka ruah. Dothlennak zongah cu ṭhiamṭhiam hriamnam kan nei cang i hi kan nei cang i kan tei la ti kha a si lem lo tiah ka ruah. Sihmanhsehlaw tei ding ah khan cu lam ah khan a kal cuahmah mi kan si i lungdo lungdong lo tein kan kal cuahmah hau timi tu kha pakhatnak ah van chim ta ka duh. Le cu ruang cun atu nai na van chimmi kha Kawl miphun kha huat ding a si lo. Le pakhat kanmah Lai miphun karlak ah ka ruah tawnmi pakhat ma cun tainta an timi mu mai biafang hman ka duh lo natein miphun dang Kachin ta pawl maw Karen ta pawl maw le kanmah hi kan miphun kan ṭanhnak ah kan miphun lawng zoh i zeizong vialte tuah kan hmang. Le cucu nih khan kan ṭhancho dingmi le mi tampi hrangah thluachuah a si dingmi kha a kan phih nai phihter a kan phihter khomi kha a si, lam a pit khomi kha a si. Cu ruangah kan zoh tikah khan ram huap miphun huap pi khan zoh hau timi zong kha van chim ta ka duh. Le atu ka chim bang khan kan miphun karlak ah bianabia a min thangthang a thiamthiam a fimfim kan timi kha miphun dang sinah van chuah ahcun van chuahpi awk tlak lomi zong kha tampi kan um khomi kha si. Le cu ruangah cun biatak te kan i zuam hau timi zong kha van chim ta ka duh. A pahnihnak biahalnak kha zeimin nan van ka halmi si kha. UN le R2P. Le mah kha kha cu mah kha cu ka chim ahcun keimah lawng kai palh khomi si le ti le he tiah kan rak au hna a bikin atu Spring Revolution timi nue u tawlhlang i van thok bak ahcun mah kha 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 a van aupi kha si. Le tunai ka chim bantukin kan i Laimi cu a thluamthlami au i zeidah vawlei cung sining a si, zei bantuk caan ah dah R2P cu mi an thlahpiak, ram zeizat dah an rak thlah cang, cu ram hna cu zei bantuk dah si timi ruat lo i tampi a kan hruaitu hna chung lila zong khan an rak au i heh tiah khan kan ruahchannak vialte kha UN lei ramdang lei hoih in kan rak ummi atu hi 18 month kan ti la cu kum hnih dengmang si cang lai i zeihmanh kha kanmah dah ti lo cu adang an um rih lo tinak kha a si. Le hmailei zong ah hin cu bantuk kan ruahchannak cu zeidah si ti ahcun diplomacy timi le advocacy timi cu kan kong kha vawlei cung ah khan phanh ding in vawlei cung mi nih theih ding cu kan chimh hau. Le cucu bianabia atu ah CBC USAP nih atu nai ka chimmi Peace and Justice Committee kanmah nih kan tuahmi cu vawleicung hi US cozah sinah hin senator paohpaoh hi kan chawnh kan biak hna, kan miphun kong kan chim, kan ram kong, Chin state lawng si lo Kawlrampi kong kha kan chim. Mah kha bantuk vialte kha cu tampi kan tuah hau. UN sin zong ah kan chim hau, Europe zong ah kan chim hau. Cu bantuk a kan theih deuhdeuh hnu ah khan tampi in kan miphun hrang ah hin aw zia hitin pe si timi kha an theih lai. Le voikhat cu senator pakhat kanmah state i senator Mitch McConnell kan ton lio ah hin ahodah na si, zei miphun dah na si ti a kan ti tikah Chin kan si kan ti le Chin cu ahodah nan si a kan Chin a kan thei lo. Ka Chin maw nan si a kan ti. Ka Chin he unau a simi Chin kan si ka ti le Chin Chin state hi baka zawn ah um hitin sile kan miphun hi hitin hin dothlennak kan tel cuah ma kan van ti tikah khan amah zong nih a lunglut ngai ah a si tak cu bantuk maw nan si timi kha a man ka chim le chim duhmi cu hi vawlei cungpi nih bawmh ding ah khan hmasa bik ah kanmah kong hna kha an theih hau ve. Kawlram kong hna kha an theih hau ve. Mah kha vialte kha aupi ding kha a si. Atu lio ahcun mah kha lei ruahchannak in zeitindah a chunglei ah kanmah miphun ah atu ah hin Rungtlang nih nan au bantukin heh tiah kanmah le kanmah thazaang kan chuah khawh lai. Zeitindah kan tangka, kan caan, kan fimnak kan pek i hi kan nau le hi vei lo ah hmailei ah kalmi kan tila cu ti Shiran ah ral do cuahmah mi hi thazaang kan pek lai. Ruahnak lei thazaang, thlarau lei thazaang, ngaihchia lei thazaang kan pek lai timi hi biatak te biapi tein ruat i dothlennak an kal cuahmah ding si timi kha van chian ta ka duh fawn. Ma cun cu bantuk R2P hna a bianabia Ukraine hi zia hme US zong nih a bawmh ko tu zia kan bawmh ve lo timi kha mi tampi nih kan chim kan hal biahalnak kan ngei ngeih ding zong si ko. Sihmanhsehlaw atu nai ka chim bantukin Ukraine dirhmun le kan dirhmun hi cawithlai thiam hau. Zei ruangah dah US nih Ukraine hi a interest, zei ruangah dah a ruahnak chungah a chiah, zei ruangah dah bawmh a duh, zeidah si timi hnu lei ah zeidah a hmuh dingmi si timi tiang kha van bih van cuanh hau timi zong kha van chim ta ka duh. Cu ruangah cun nihin ni caan ah hin kanmah dothlennak ah kanmah Chinmi phun tluk in mah le mah i bawmh i mah le mah ral do kho ding i ai tuah khomi miphun hi kan um rih lo tiah khan chim ka duh. Hei ruat u law zei a sifak cem ti ai timi e Laitlang te ah zeimah a chuaknak hmun si lomi ah a um a timi miphun nih nihin ni caan tiang ah hin Me Aung Hlaing le ralhrang pawl hi kan doh khawhmi hi kan ṭhawng taktak kan cak taktak timi kha van chim ta ka duh. Hitin ka chim tikah khan kan ṭhawng taktak kan cak taktak ti ah khan fawi tein kan tei lai timi kha chim duhmi a si lo. Biatak tein nunnak pek le biatak tein kan caan kan chawva kan thazaang pek in hi dothlennak ah hin kan kan tel hau timi zong kha hika hin a tawi tein van let ta ka duh. A sau tuk sual mu dek. Siseh siapa a sau lo. I keimah an haltu ka si keimah nih cun na van kan lehnak cun mipi dang zong nih tampi cu an rak pom lai na tein question pakhat te um i khatu kha cu kan let ti lai lo amah zong nih rak kan thei piak selaw kan unau Thawng Ceu Bik ti si i a dop in dolh a kan timhmi mi hna va hawikomh timi kha ani nih khattalei do in a rak char i salai kan nih nih atu dothlennak theng si loin miphun pakhat a simi tei kan duh hna tikah zei bantuk dah kanmah lei kan hman ve lai timi tu khi kan chimmi si tikah kha bantuk tu ralhrang kan doh cuahmah mi minung hna kha a kan dolh cuahmah mi cu zeitindah kan va rem hna hnga kan va komh hna hnga mah ruang cun pei kan CDF kan ralkap pawl tha ṭhawn ding cun a thazaang kan chuah i mipi zong nih nan kut nan samh i kan doh cuahmah mi si cu ti te kha kan unau Thawng Ceu Bik kha keimah nih ka vun chim khawh tawk si law a leh tu i kan leh si loin mah kha vun ka thei thiam piak ve ti zong kha kai ca comment a rat ruangah ka vun leh mi si siapa a tlamtling tuk. Van van atu nai Thawng Ceu Hnin na ti ma ka van leh ta hnik lai tawi tein. A Thawng Ceu Bik si. A Thawng Ceu Bik ti kan i lawm tuk na van chim le tawi tein chim ka van zuam lai. Hika hin kanmah ka pu le chan lio zong ah hin ka pu hi tunai ka chim bantuk Laitlang in Kawlram a pemmi si le Kawl pawl hi a rak hua tuk. Kawl pawl hi a rak hua tuk le Kawl pawl hi zeihmanh nih a rel lo le cu bantuk thinlung kha a ṭha ngaimi kha a si ko. Sihmanhsehlaw miphun pakhat kan si ve lai Lumioji kan timi miphun pi pakhat si ve usih ti ahcun mi dang kha huat in zuamter khawh si lo. Macun atu ah hin Min Aung Hlaing le a mi pawl kha kan huat hau. Kawl miphun kha huat ding si lo. Le macun system kha si. Anmah nih a kan hramhram i a kan ukmi uknak tu kha huat ding si tiah kei cu ka ruah. Cu ruangah cun miphun atu ah hin PDF kan timi Kawl ralkap pawl i tel hlah usih law kanmah le Kachin le Karen nih cun mah hihi federal democracy timi hi an rak tuah tuk cang i kum 60 reng lo dawh an rak tuk cang cu. Cu ruangah cun kanmah nih kan theih dingmi cu miphun huatnak si lo i system uknak tu kha kan huat i cu uknak a tlaitu pawl tu kha huat ding si. Cu ruangah cu kanmah upa pawl zong nih caan caan ah Bamari Kawl i an ti tikah kei cu mah kha term an hman ning kha a biafang an hman ning kha a hmaan lo tiah ka ruah. Le ma cun hi vawlei cungah cun atu cu dialogue timi pakhat le pakhat biaruahnak in thil kha tampi ṭuan khawhmi si ruangah khan miphun pakhat le pakhat huat ding si lo i uknak ṭhalomi cu ṭhalonak ṭhalo uknak hmaan lomi a dik lomi a kan uktu pawl tu kha kan doh ding si timi kha tawi taktak ten leh kan duh ṭhan kai lawm. Siseh siapa keimah palh si kha keimah nih khan ar ka vun chim lak lo cun nangmah nih na vun leh ding si nangmah na chim mi sa kan keimah nih kan lak ka vun chim sual te siapa zong nih ka thei thiam lo cun Thawng Ceu Bik zong nih khan kan unau Thawng Ceu Bik khan rak kan thei thiam sai ti kha vun chim ka vun duh i Kan aw a thang lo nak a ruang tete um lai. Pakhat le pakhat state dang khua dang i ummi kan sin ha. I sim hen selaw lungdong lo tein nak rak kan zoh piak ca kan i lawm. Kan aw that a than do lo mi tu kha cu than khawh nak ding in kanmah le tuzan i au min khan kan aw kha than khawh chung kan rak i zuam ko lai. Rak kan zoh rih ko u. Kan caan tampi tang rih. Hla dawh dawh, hla tha tha kan ngai rih hna lai. I cu vial cu kei tuzan caan ah ka hal duhmi si selaw ka hin kan host kut cungah caan ka vun chanh ṭhan tampi ka lawm. Okay, siseh. Ah, ah, a ṭha kho tak si sia. Ah, nang na ruah ning le ka ka ruah ning he a khat bak te si ka pom ning bak si ve na chim mi kha mu a tu na van chim mi kha si. Ah, kei zong ka dir phun ma kha te si ti kha van chim chih ka duh i ka lawm. Zeilo siseh lo atu cu kei bane bia ka ban hal ve lai. Theih cia pi khi si ko e van nolh ter than kan duh ko e CDM le CDF hi zeitluk in dah an biapitnak kha van kan chim ta lo na ruah na hmuh ning te na ruah ning te kha kan van hal ta ko. CDM um lo taktak in kan tei kho lai lo. Bianabia ah atu ah hin ralhrang nih he tiah an tlaih na ngai tama pawl a kan tlaih piak ramkhel kong an duh lomi kong chimmi kha activist pawl kan ti la cu ti a kan tlaih piak timi cu ramchung an ṭhing kho ahcun kanmah nih ramchung luh kha kan hrangah a har tukmi kha si. Le cu ruah cun CDM a hlan ah hin article pakhat ka rak ṭial bal i CDM tel lo taktak in tu i hriamtlaimi CDF maw CNF maw hi a tlamtling kho lo. Macun hriamtlaimi um lo zong khan CDM lawngpi khan Kawlram nai ngai i ramkhel tuah ding ah hin a tlamtling kho lo. Zeiruang ti ahcun tuanbia kan zoh tikah he tiah nai ngai lawngte debate rak hmauhmi macun a rak aumi kha kanmah Daw Aung San Suu Kyi te dah lo cu a dang nih hmual ngei tein a kan hruai khawhmi um lo. Daw Aung San Suu Kyi ah a kan tuah khawhmi cu anih cu vawleicung huap in influential kan ti la cu mi huap khomi a si i anih bantuk kha tampi in kan um lo kan ti la cu. Cu ruangah cun hi pahnih hi CDM timi le hriamtlai CDF, CNA timi hi kan ṭan rual hau. Mah pahnih kan ṭhawn hau. Cu ti si ahcun kan teinak hi a rang deuh lai tiah van leh kan duh. Seh. Ah, ṭha ṭha. A hmaan bak mi si ko. CDM lo cu zeitin hmanh an ral tei khawh si lo hrim hrim bak si. Seh ṭha ai. Ah, kan caan kan ngei ngai rih ko e tu hi. Ah, Pa Bawi, nama van kan sawm ṭhan lai te hla fungkhat te na van kan sak piak ṭhan law. Cun uh, A phu lo a phu lo timi hla rak sak lai Pathian hla cang lai. Bawipa va hi lam cungah thi lo Misual kei na ka khang kho lo maw? Zei ruang he na fak bik vailam cung thinak na thin? Bethlehem caw inn ah chuak lo le serset nih sawh temin tuar lo in vawlei cung mi sualnak kan kham kho lo maw? Mi sual bik kei caah maw vailam thing cung ah an in khenh chih? A phu lo ka ti e, dawt aw ka tlak hrim lo Bawipa. Van bawi fapa ve lo bang serset in hling lu chin an in chin. Kei ca na tem tuarnak ruah ah thinlung a kuai e. Gethsemane dum ah thinlung kuai thlan thi chuak in thlan a cam lio ah zungzal hrem hun kan kal ding mi keimah kong na ruat lai. Na ton lai dingmi cu har hmanh seh, vawlei cung mi sualnak kan dawt ca ka pa nangmah duh bang si hram seh na ti. Mi sual bik kei caah maw vailam thing cung ah an in khenh chih? A phu lo ka ti e, dawt aw ka tlak hrim lo Bawipa. Van bawi fapa ve lo bang serset in hling lu chin an chin. Kei ca na tem tuar ah ruah zawn ah thinlung a kuai e. Mi sual bik kei caah maw vailam thing cung ah an in khenh chih? A phu lo ka ti e, dawt aw ka tlak hrim lo Bawipa. Van bawi fapa ve lo bang serset in hling lu chin an chin. Kei ca na tem tuarnak ruah zawn ah thinlung a kuai e. Mi sual bik kei caah maw vailam thing cungah an in khenh chih? A phu lo ka ti e, dawt aw ka tlak hrim lo Bawipa. Van bawi fapa ve lo bang serset in hling lu chin an chin. Kei ca na tem tuarnak ruah zawn ah thinlung a kuai e. Ka lawm. Thank you, thank you. Kan i lawm taktak si a si. A ṭha kho taktak. Siselaw atu cu a keimah nih kan van in hal ṭhan ko le biahalnak lei tu kan van kal ko lai ti cu la ku thawng thawng pa zong na duh le deng lang lai ti kan ti van in zei lo ve te lo na na nangmah nih duh le van ka chim ve te ko lo hika hin atu ah hin van in hal ka duhmi cu si a ṭhat si le le awk khat le rak let te lo a ṭhat lo le le lo zong khawh si ko i CDF tu bantuk ten te CDF ti tein atu kan nih Hakha CDF kan si tin kan hei au ti Hakha CDF a supporting group kan si. Cucun a cheukhat ah khin atu ah khan GTRO Thantlang lei hei ti bantuk Zophei atu ah khin mah le Kale lei hei ti bantuk tete khin fan hi kan hei kawl cio piak hna kan ralkap hna cio ca cio ah hin mati hi kan hei tuahmi kha si. Hi titi kan tuahmi hi nangmah na hmuh ning ah hin a ṭha ko lo maw asiloah one system doh hna in kal awk ama a va ṭha deuh ma a va kal kho homa hei ti bantuk na ruahnak tete Mah kha nangmah na hei hmuh ning na dir hmuh ning kha kan chim law. Biahalmi a ṭha tuk. Tunai kan nau kan naupa hla sakmi zong kha a ṭha tuk. Cun kan farnu hla sakmi zong kha a ṭha tuk timi kha van chim ta ka duh. Le aw hiti hin fan kan kawlpi mi kha cu a ṭha tiah ka ruah ko. Mah belte ka thinphangmi pakhat cu cu fan kawlnak le mah tein kan van kuat tikah zeidah um kho ti ahcun khi ka i a tanglei ummi nih khan pakhat le pakhat i upat lonak thil a chuak kho. Tangka hi tangka sawsawh kan kuat ko natein tangka nih thil a ti khawhmi tampi kha a um. Cu tikah khan anmah te an dir khawh ahcun midang kan herh lo timi ruahnak a um kho. Le cu bantuk kha a chuak cuahmah ti zong ah thawng kan theih. Cu ruangah cun biatak tein hmunkhat in fund kha a ummi cu in phawt zamh kha siseh law mah kha nih khan tampi in ve lo a tangah rianṭuanmi a tangah ka ti tikah ground ah mu Laitlang ah he ti ral domi siseh CDM sana seh an hrang ah hin tampi a ṭha lai tiah khan ka ruah fawn. Le cu tikah cun kan chim tawnmi cu kanmah Chinland ah hin Chinram ah hin interim Chin government timi hi a chuak kho seh law cu ah khan kan fund vialte ka pe seh law cu cu Chin interim Chin government nih khan phawtzamh seh law cu tikah cun aw mai chawva support kan tila cu vialte hi hmunkhat in kan sinah phanmi si timi kha cu bantuk concept na kha a chuak kho lai tiah ka ruah. Atu nai ka chim bantukin kanmah Chin miphun hi Bible bantuk hin holh ai ṭhek mi kan si ruangah cu nih cun tampi kan ruahnak kha a kan ṭhekter i atu ah hin tangka supporting group kan timi nih nih zong nih hin tampi in kan thinlung hi ai rawk ter kho timi zong kha ruahnak kan ngei. Cu ruangah cun ralring taktak tu khan cun kan tuah hau. Mah belte cu bantuk supporting group kan nei i heh tiah kan aupi hna, tangka kan kawlpi hna hi cu tampi kan tuah ding si tiah kan hmuhnak si. Okay, ti si ahcun si interim government hei ti bantuk zong kha va um kho seh ti khi na van chimmi ti ah khan a ṭha ngai i Tuan na van chim ah khan kan nih Laimi hi titin a bau ngaimi kan si. A fawinak in cun basic hrimhrim kan phan rih lo na kan ti na ti tikah khan atu ah khan kan sining si ko cu mu. A hung ngaingai hi tu ah hin sipuai lei siseh, law lei siseh, upade lei zong siseh, aho hmanh kha titi hin a tlamtlingmi a fimmi ngaingai kan ngei bak hna lo tikah hi van ser ding ah khan ka hin kan i Laimi level in hei ti ko si lo ti aho ma bochan awk kan ngei bak lo. Kha bantuk a tuah kho ding le ka man bantuk kan zumh khawh ding mi zong kan um lo. Atu ah kan pa le CBC USA hi dah ti ko ni hin ta hi bantuk pawl hna hi ta ca hi dirmah pi kha nan mah hna nih hei tuah ding le ṭawan ban lak ding te hna tiang hin ta nan thinlung ah ta um ve ma nan mah nih dah ṭawan nan lak lo cu hi thil kha aho hmanh zong nih kha a tuah kho ding zong kan um hlei lo tikah nitin da makhat ah na hmuh ning nan dirhmun te na mah CBCUSA le zei zong. Hi kong hi kan rak ceih bal le keimah hi CBC USA BD ah member a si lo ka si lo na te khan rak sawm ka si i ka rak i tel bal ve. Biatak tein kan rak ceih bal i mah kha tu Chinland Charter timi kong te pawl mah kha vialte zong kha kan rak ceih bal. CNF upa pawl he zong mah kha chawnhbiaknak kha a rak um bal ko. Le mah kha kha tunai kan chimmi Chinland Charter kong ah khan tampi in lung i hmuh thiam lonak tete caan zeimawzat kha a rau kan ti la cu. Le mah kan rak tuah bal. Le tu hi nan theih bantukin CBC USA kan hnulei thlathum thlali ah khan hruaitu thar GS thar kan nei cang. Le GS thar nih teh zeitindah hmuh ning sala timi kha tu cungah hin vei lo ai hngatchan lai tiah ruahnak ka ngei. Le CBC USA hi atu na chim bangin kan thiam ahcun miphun sertu, cun miphun hrangah thazaang petu, atu zong kan si bantukin hmailei a si khomi cu kan si. Cun pakhat ah cu Chinland Charter timi an ṭialmi ah khan ramleng ah ummi pawl hi cu atu a chunglei ah mam tuk ah tel hlah seh, an tel hmanh ah nan voting bantuk kha siseh timi pawl kha a um i. Cu bantuk pawl kha keimah nih cun a a ṭha hnga maw tiah ka ruah. Hei ruat u law Israel Jerusalem kan ti la maw Israel ram an rak dirh lio ah zeitluk in dah ramleng i ummi pawl nih ruahnak le information le cun chawva in he tiah mu an rak bawmh le atu tiang kan ti la cu an rak dirkamh timi kha zeiruang tiah atu cu lu thuh taw lai kan ti. Atu cu nai ngai party pakhat hrangah a domi kan si lo. A ho paoh tel hau i ma cun role kan nei. Atu ah nihin ni caan tiang ah chak taktak van chim ah cu keimah ka hmuhnak ah nihin ni caan tiang ah Min Aung Hlaing kan doh khomi hi ramleng ah ummi kanmah Chin miphun nih kan dirkamh ruangah si ka ti ahcun ka luan deuh hnga maw dek keimah nih cu cutin ka hmuh. Cu ruangah cun ram chungah ummi a do cuahmah mi zong kha anmah hriamnam an tlaih ruangah anmah ruangah ti awk ṭha lo. Ma cun tangka pemi zong nih khan anmah ruangah ti awk ṭha lo. Kan zapi te khan ai telmi dingmi kan si i Pathian nih a kan chiahnak hmun zawn te ah khan kan talent cio te kha hman hau. Cu ruangah cu ahohmanh nih critic lak biar awk ṭha lo. Keimah hi hika lei ah atu ah hin tangka pemi hi khat lei ah nunnak pe zah hin kan i biapi tiah kan ruah hau. Cuticun kan i bawm hau ti zong kha van ruah kan van ruahmi cu a si. Le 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 kan van tuah lai ti ahcun mi mithiam mi a sang mi maw kan tam lo zongah atu ah atu kan chim bangin kan boruak pi nih a van kan nam tikah khan tuah hau dingmi zong kha a si khomi kha si. Keimah nih ka van duh khunmi cu tunai kan chimmi kha si. Kanmah hi phunphun gap tampi ummi miphun kan si ruangah khan cu bantuk hna um kho seh law cu bantuk administration pakhat tangah khan kal kho seh law tampi in kan i ning deuh hnga maw timi hi ka hei cuanhmi bia kha si. Si. A na ka lehmi kha kei ka thinlung a um bakmi zong si. A ṭha kho taktak i atu zong ah khan CBC USA kha kanmah mipi hrimhrim zong nih ti i kan in zoh hna ning le atu lio kan in hmuh hna ning hi a fawinak in cun atu pa bik dir bak a dirmi nan si. Hi dothlennak nan mah nan van cawlnak thawng tutan zong ah hin zeitluk in dah kar nan hlan timi khi mu thil aa dan ning khi nan hei nan mah zong nih nan theih nan hmuh bak mi khi si ko i mipi hrimhrim zeitluk in dah kan lungthin a thawh ning hi ka kan pa le nan kan hruainak thawng in hi bantuk thil a van cang mi kha si tikah khan hi hi bantuk hmailei atu na van chim bantuk van peh zulh khawh lo ding hi cu a papaam tuk te ding khi si hnga i atu na hi chim i kan DS thar na ti zong cu amah zong tu zan a rak kan zoh ve te te ka cu mi hi he lungṭhawng taktak in yes a rak ti ve khawh hi a hau ngai ngai lai tiah hin kan ka van chim pah ve ko lai. Siseh i ku thawng thawng pa van hal ding hna nang van ngei ve ma nang malai? Siseh cungah ka van i ten ta ve lai maw? I atu tiang zong mipi lungdong lo tein na rak kan zoh i nan kut nan rak samhmi tete zong um lai tiah zumhnak kan ngei. Amah balte tuzan caan ah lakhruak pi in emergency meeting kan upa le kan hruaitu pa le an ngeih hna caah tuzan ah update kan vun tuah khawh lonak si i rak kan ngaithiam hram u. Siseh nan thawhmi chawva hi ṭilṭawt hrimhrim lo. Hi a cung in kan rak hmuhmi jail number a kuatnak number zong hi personal account si loin Chin Relief Fund timi amah tein register tuah i ṭha tein onmi account a si ko. A lo tlau hrim lai lo. Tuzan caan ah update kan tuah khawh lonak a ruang tu cu tunai kan chim bantukin kan upa le emergency meeting an ngeih ruangah update kan rak tuah khawh lonak kha si ti kha vun chim ka vun duh i zeilo si tunai kan siapa kha pakhat te cun keimah ka vun luh hlan te ah pakhat chan chan kha hal ding hna na vun ngei kha ma kan vun kianh ta lai. Sisun ani hi okay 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 siseh ani hi CCN in a kan bawm zungzal tu Chan Chan sin an rak theih lai. Chan Oi Thang atu zong hi a thu sawh lo share le tuk tete a rak kan bawmh ṭhiam ṭhiam i a cung zong a lawmhnak tampi kan ngei ti kha vun chim ka vun duh. I siapa zei kan ti lai ka hin keimah nih ka vun hal la pa bawi hna tah tutanai siapa a va chim tete pawl hna van ti thla sak lawng bak i kan in tin hai cun a si lo ko do lo tlawmpal te a fair do rua lo ti ka ruah. Cucaah cun pa bawi zong ka hal ding um ma um lo dah caan van pek ta ve lai. Nangmah hal hmasa rih ko. Ka ngei. Na ngei te. Okay. Ka ngei lem rih lo. Okay, siseh. I kan fanu ta a len ta na ngei ve ma bia hal ding siapa cu? Ah, kei cu ka ngei lo. Ah, okay, siseh maw na ngaih si le rak chim ve te ko maw? Ah, kan ka thaw tu khana kan in hrelh sual hna lai. Si cun siapa pakhat te si ah chim ding chim awk ṭhat lo le phundang ti tuan lo i CBC USA ah zei paoh siseh law ah pa can bantuk an in bochan ve i ah zei paoh ah an in sawm ti ka vun theih ti khan vun hal kan duhmi cu a pakhat nak ah Then project he pat pehtlai khan chim awk ṭha hnga maw update hna um hnga maw Cun tah a dangdang i Lairel khua nan khanmi tete mipi sinah hi tuzan kan tlang au chungah hin tah vun zam awk um ve hnga ma timi te kha cucu te cu vun hal kan vun duhmi si siapa nangmah. Le o 10 project na tui mi kha cu te anmah project tuahmi pawl nih van chim ah khan a ṭha deuh hnga ka ti. Le cu ahcun dothlennak he pehtlai in atu ah kan tuah cuahmah mi chungah a biapi ngaimi a bikin ramleng ah ummi US ah ummi kan miphun hna nih tuah dingmi cu zeidah si ti ahcun Burma Act of 2022 timi kha si. Le atu ah hin American cozah pi nih hin Kawlram hi zeitindah kan pehtlai ning salai timi hi bill an tial i cu bill cu House ah khan pass a si cang. Le Senate floor ah ummi Senate ah pass i cu hnu khan President nih lehmat a thut si ahcun mah kha kha law ah ai chuak ngai i cu law ning te khan American cozah nih hin Kawlrampi kha a chawnhbiak hna. Mah khakha a biapi ngai i kan rak aupinak hi khoi sau pah cang. Sihmanhsehlaw atu zong hi signature campaign kan ti he tiah Khrihfabu kip ah thawng kan thanh i nan min kha rak pe cio u, rak ṭial cio u, macun submit rak tuah u kan ti le kan miphun hi cu bantuk lei ah hin kan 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 daithlang maw si, kan thiam lo maw si, kan huam lo maw si, ai cawh viar rua dah ka ti. A caan caan ah cu kanmah nakin Mirang pawl tu hmanh nih khan he tiah mam tu kha vei lo form te pawl kha an rak phih i anmah senator cio sinah a kan kuat piak timi kha kan hmuh i tutan ah hin zeidah um zeidah um ti ahcun NDAA timi American cozah nih hin anmah ralkap hrangah hin kumchiar tein anmah budget an suaimi pawl kha um i macun cu ubari ser kha um i cu ubari chungah khan cu Burma Act timi kha amendment pakhat in kan i telpiak lai timi kha Senator Mick timi nih khan rak tuah i cucu cohlan si. Cu cohlan si tikah khan Republican Party pawl zong nih mai an duh le Democratic Party pawl zong nih hin cu Burma Act timi hi pass sehlaw Senate hnu ah khan President nih sign thu seh timi kha an duh ngaimi kha si. Zeiruang dah a biapi ti ahcun cu nih cun May online kha zeitindah kan kan chawnhbiak ning si lai timi kha anmah zong an i fiang lai. Pahnihnak ah atu ah sanction timi Min Aung Hlaing le amah ralbawi pawl le anmah he an i pehtlaimi paohpaoh an sipuai kha phih viar ding sipuai peiso atu zong an tuah bantuk khan he ti an tuah i mulsam tein atu zong an car thluahmah cang. Mah kha kha mah kha kha an tuah law a si ahcun mah kha kha fek deuh in US cozah nih atu an tuah ko na an tuah chinchin lai tinak kha si. Mah cu pathumnak ah cu cu NDA timi nih cun NUG shadow government timi yayi asuya hi kan mah nih kan support lai timi kha ai tel. Cu ruangah cu upadi siseh law upadi ning tein tayawin an support khawh hnga. Atu lio te ah cu anmah upadi ah support ding le support ding an support bu ko in upadi aya kan ti la cu mu tayawin in an ti ngam lo kan ti la cu. Cu bantuk si tikah Burma Act hi a biapi tuk hringhran. Le cucu he tiah kan cawlcangmi chungah pakhat ai telmi cu a si. Cu lawng si rih lo. Atu ah hin bianabia ah ram chungah kanmah atu ah hin Lairam ah hin a cheukhat hi a me online le an tang le pakhat le pakhat kan kap la timi pawl kha a um ko lo maw? Cu bantuk pawl kha atu ah khin Kawlram ah cun Pyusawṭhi an ti le ralkap lei ṭangmi pawl cu bantuk paohpaoh kha cu Burma Act chungah cu bantuk paohpaoh kha US cozah zong nih NUG lei mipi lei a ṭang lomi paohpaoh kha ral ah kan chiah ve la ti si. Cu bantuk hna zong kha an sipuai zeizong vialte an mi vialte US ah tlawn khawh lo an tuah vial la. Cu ruangah cun policy timi kha a biapi taktak i le zapi zarang nih cun policy kong van chim ahcun a thei kho lomi a phan kho lomi a cheukhat a thinphangmi ka tuah ahcun a ka ṭih hnga maw timi a ṭihmi hna an um. Zeihmanh ṭih a hau lo. Mah belte mah hihi Burma Act timi hi cu biatak tein kan ṭan rual hau i a bikin US ummi kan nih Chin miphun hna nih hin vei lo kan min hi pe u si law mai te hi form te hi min pakhat te lo phih si cun van hmet ah cu maka senator cio sinah va phanh kha si maka ka va kan dirkam u timi zong ka van chim ta ka duh le mah hi hi kong hi NDAA timi anmah ralkap e anmah ralkap lei he pehtlai in ubre hi atu November thla dih silo ahcun December zarh khatnak ah hin tuah dawh an si. Cu hlan hrimhrim ah kanmah miphun nih hin atu zong kanmah zong biatak tein senator paohpaoh hi atu ah hin key senators kan tila cu dikap ciami paohpaoh kan auh hna kan chawnh hna mah hi hi rak kan ti piu tiah kan aupi cuahmah lio si. Phone zong siseh, ca zong siseh, meeting zong siseh, man lo taktak in cu bantuk kha a biapi ngaingai mi si. Mah kha kha ramleng lei nih kan tuahmi chungah atu nan tuahmi fund nan kawl bantukin a biapi bakmi kha si. Le ram chungah heh tiah ral do mi tluk in a biapi bakmi kha a si timi zong kha kan van langhter ta ka duh. A si ahcun ka vun pe ṭhan lai siapa na bia kal ning nih question pakhat a vun ka pek ṭhan e. I atu ah i pakhat te tu na vun chim i khakha Khrihfabu cio ah kanmah Khrihfabu rak phan ko sinain kan daithlang mi kan tam deuh ko rua ti ka ruah keimah kurai zong nih khan a tuah ka thiam lo nain kan hal hna ti ka khan sample te khi si ko i click te kha vun si ko i ti khate zong kha tuzan caan a theimi hna nih atu kai sia pa nih a chimmi he pehtlai in nan Khrihfabu cio ah siseh pumpak he share an rak in tuahmi hna kha thinphang lo tein rak hmeh khawh le accept khawh kha submit khawh kha rak i zuam hna usih ti zong kha vun chim ka duh i cu he pehpar cun siapa pakhat te ka vun hal rih lai. Um, atu kan ram kong ah USA le cun Europe lei nih sipuayi lei siseh hremnak a tuahmi tete tampi a um cang. Cun ka tuah ṭhan lai timi zong um. Amah balte ti alh an ti i Jinan kan ti lai te. Jinan lei hi ralhrang pawl ca zong a biapi taktakmi a si tikah vanlawng ti alh pawl siseh cun a dang Jinan in aa pehtlaimi vialte hi hremnak kan tuah tiah an ti. A dang company tam deuh cu an chuahtak dih na tein US nih amah nih ka phih a ti nain amah i a company pakhat i Kawlram ah a tang rih tiin thawng kan theih. Cucu siapa ta na thei ve maw? Ya zei ruang ah dah amah nih hremnak ka tuah a ti amah pumpak zei ruang dah kha company kha a kirter lo. Cucu question si lai i mah he pehpar cun atu i na vun chimmi cu tah pass tak selaw action an la taktak lai ma nangmah nih na hmuh ning le na zumh ning te kha vun kan chim ta law. Ka lawm. Na van chimmi kha atu i Burma Act timi chungah ai tel. Cu ruangah cun Burma Act kha van aupi u sih nan min pek i nan senator cio sinah tuah cia mai si le link kha rak kan hal u law kan i pek khawh. CBC USA kha rak kan contact u. Macun Peace and Justice Committee timi hi CBC USA tangah rianṭuanmi kan si i va kan contact u kan i bawmh hna lai i nan min kha van i pe u. Zei ruangah tiah atu nai i hika hin kan chim bantukin yinan kong te pawl zong kha ai tel viar kan ti la cu. Cu ahcun tlawmpal te Democratic le Republican karlak ah khan cheukhat nih cun mah hi cu a hau hnga me maw timi tlawmpal te bia i ruahnak bia i alnak te kha um. Sihmanhsehlaw cu Burma Act chungah cun mah hi hi hrimhrim hi sanction rak kan tuah piak u timi kha ai tel. Le bill timi kha act an ti le act timi cu law ah ai van chuak ahcun an duh zong duh lo zong ah an nih hika i US ram le bang cu law upadi hi patak te a zulmi ram an si tikah mah khakha upadi hoih in khan Kawlram hi a kan tawlrel lai kan ti la cu Kawl holh kan i hlan ṭhan a kan sitsan lai kan ti la cu. Cu ruangah khan fund an pek tik zongah bawmnak an pek tik zongah an budget chungah um cang lai kha kum khat ah hi zah hi zah timi kha atu zongah hin cu chung zongah khan humanitarian aid kan timi lebang ahcun million 220 hrawng hi um dawh kha si. Cu bantuk tete kha si tikah khan biapi ngaimi si timi kha van nolh tha ka duh le maka policy timi cu zeitindah ram khat le ram khat karlak ah zei bantuk CBNC ka in dah kan i komh la timi kha policy ti si le ti biapi tuk mi si timi zong kha van chim ta ka duh. Siseh, siapa ka lawm. I cungah caan ka vun la tuk. Nangmah sinah kan vun chanh kha nangmah. Siseh, siseh, tu thok thok pa ka lawm. Se na van hal bi tete na tu kha a ṭha tak mi se ma kha zong kha tu lio kha zapi bak nih a tuah lomi tampi kan um lai dah ka ti. Tu Burma Act a rak biapit ning kha te khi bantuk te na van chimmi zong public te a van ṭha taktak si. A rak khi a rak kan zoh lai te ding zong nih te rak tuah khawh hrimhrim. Hawi mah le hawikom a simi zong kha van chimh cio rak tuah cio ding hrimhrim si ti kha kan ka van sawm chih hna. Si biahal ding hi a tam ngai ko ke zong ka van ngai ngai i tu hi kan caan le naih chin a dih lai ah hin biahal awk a chuak e a van tam chin lengmang tu hi. Bia tampi bia pakhat te ka van in hal hlan ah zeilo siseh law kai hin a a anu len yang len par te ko si te nangmah kha tlawmpal te van hal ta kan duh i atu tan ah cu nangmah nih introduce nangmah nih tuah lai i nangmah atu na umnak siang na kai lio na cawn lio mi tete hei ti bantuk te zong kha te na van kan chimh lai. Cucun pakhat te na van kan chimh khawh ah ka lawm lai ka timi cu atu mino te na si rih lai tikah mino te nih hi tluk atu kan ram mu dothlennak ah hin zeitluk in dah na thinlung nang nih a herhnak kong kha te na hawile te siangkai mi tete zong an rak zoh ve lai caah khan na van chim ding zong kan sawm chih. Okay, ka min cu na vun chim cang bangin khan Yang Len Par ka si i dawtnak in khan Anu Len te an ka auh. E atu ka umnak hi Lansing, Michigan in a si i Laitlang lei ka khua cu Hakha Cawbuk ka si timi kha hmasa bik ah khan vun chim ta ka duh. Atu hi Lolo se part time in khan Michigan of State Michigan State University ah khan ka kai lio. Mah belte hi bantukin caan ka hmuh caan nan ka pek ve caah khan a hramthawk khan ka rak chim lo i hmasa bik ah khan ka lawm tuk timi kha vun chim chih kha ka vun duh. E atu kha la kan Laitlang lei kha kan bawmh a herhnak a ruang cu zeicah dah si ti si ahcun atu ah khin te Laitlang lei ka rak rat ah khin cun ka ngakchia tuk rih i te zei zei bantuk dah a si timi khi ka rak thei lo. Asinain tein atu ka upat deuh i atu lawlaw si ah khin te ka kaltakmi ka cousin te pawl kha ka u le ka nau ka te ko le tete like ka nu le ka pa fale hi te bantuk pawl kha e a cheukhat kha ngakchia tete kum 16 kum 17 tete zong um i mah hna kha sianginn kai kho lo in um mi tete zong khan um kha ka hmuh tikah khan kha ka vun theih tikah khan oh tuan deuh ah khan cun keimah hi politics lei ah khan ka sei un sa tuk lo i te ngai kha bantuk lei ka cu ka ruat ngai ko. Asinain tein khan kha ka nau le bantuk siseh cun a dangdang zong kha sianginn kai kho lo, education a ngei kho lo mi hna kha ka hmuh tikah a hleice in kei cu sianginn kai mi ka si ve tikah khan te ka US um ahcun opportunity tampi kan nei. Sianginn kainak zong siseh, education zong tampi opportunity kan nei. Asinain tein Laitlang lei ahcun kha bantukin khan catang zong siang zong khan kai kho lo timi kha ka theih. Ka theih tikah khan a dang vialte nakin kan ṭhanchonak hnga ding ah khin vun ruah a si ahcun ngaihchia te a si. Siang hna kai kho lo ahcun maw ngaihchia te a si. Laitlang lei a hlan lio i kha bantukin fimcawnnak zeihmanh a rak um lo bantuk hna kan atu chan ah kan si lai hnga ding kha cu ngaihchia te a si ti khan ka ruat i a dang tampi a ruang a va um ko nan tein kha kha a hleice in khan makha te kha ruat in khan Laitlang lei kha kan bawmh a herhnak te kha mah te kha vun chim ta ka duhmi si. Mah vial cu ka chim khawhmi si selaw ka lawm. Okay, siseh. A van van chimmi te kha a si, a ṭha taktak si. Education ram a van buai cang ahcun atu na chimmi kha si te kan zei kan ti lai, van theih dingmi cu khi di the role tiang in ti sianginn kai khawh lo lawng hmanh si lo in khan ti le rawl tiang zong an har. I a fawinak cun a chim ko. Atu ka le siangkai mi nih tampi nih cun kan ram kong ah khin an tuak tuk lo. Rel zong tadin zong khi an chim thang le lo. Nu le pa zong nih khin kan chim hna ruah kan chim lai tiah ka ruat lo. Zei ruang dah cu nu le pa zong khi anmah um bak khan um ve. Ngakchia zong kha mah um, fale zong mah um, um si tikah khan khatluk tiang na van theih khawhmi hmanh kha te a ṭha taktak si. Ma timi te te van chim ta ka duh i siselaw anu len cu atu ah khan hla fung khat tein nangmah nih van kan sak piak ṭhan rih law ma ticun sisel kan sawm. Atu. Atu fung ka vun sak hnga dingmi cu Mitthlam na cuang timi hla te si lai. Khuasik caan a hun chuak cun vuichip tlang ka cuan i cerziang. Ah, anu len cu tu he na sak deuh deuh, na thiam deuh deuh. Aw ṭha chin lamang ko tu he. Ah, a ṭha taktak si. Ah, tunai na hla te zong cu a ṭha bak. Si, ah, Laimi le vailam cu ṭhen khawh bak si lo. A hmaanmi si. Ah, atu kanmah Rungtlang zong ah khin vailam tung ala na rak phunmi si i ah, ralkap ah, city atu ah city an van thlen. I atu ah na chimmi vuichip zong kha vailam zong cu ah, pura city ṭhiamṭhiam in thlen i atu kan dothlennak hnga kan tei a si ahcun mah kha vialte kha vailam tung hmuh ṭhan khawh dih te zong kan si ko lai. Ati te man chim ta ka duh i ah ṭha taktak kan i lawm taktak. Si ah atu zong ah mipi nih atu tiah kan zohmi mipi nan cung kan i lawm. Atu kan chim lengmang bantuk in kan nih hi tu ka hi CDF Hakha caah tiah tiin a tlang aumi kan si. Zapi a rak kan zohmi zong nih a zoh sawh lawng si loin fanghra fangkul te nan chuahmi zong kha an nih an caah cun an zanriah mi hang te cawk nak ṭhahnem ve timi te kha rak philh loin thazaang rak chuah ding in kan van sawm hna. Siselaw kan caan hi kan van i chiat pah i tu hi kan zong biahal ding tampi ka ngei rih i tu hi Jerusalem ku thawng thawng pa nangmah tlawmpal te van hal tak than caan kan pek lai i mah cu mah ding cu ka van hal than ve te lai nangmah van sawm sa. Seh cungah ka lawm. Hal ding cu ka ngei ti lo i te. Keimah pumpak in Pu Elzabawi kha fung hnih lawng kaa tim a ti natein na re kan theih piak ko. Rungtlang dapti timi kha a donghnak lei ah na rak kan sak piak ṭhan te lai timi te kha ka vun sawm i amah zong nih a vun kan cohlan caah a vun kan cohlan caah a cung a lawmhnak tampi kan ngei i khate tu kha nangmah nih rak sersiam piak te law timi kha vun caang kan duh thawng ah ka lawm. Okay, okay. Siseh, siseh. Sisu keimah tu te ka van hal lai te. Ah, siseh sia Henry kha atu ah na van ah na van chimmi tete kha te a ṭha kho tak i kei zong nih ka dirhmun bak khi si. Ah, keimah ti keimah pumpak i ka ruah ning le ka pom ning zong khi si tampi na van chimmi ah khan. Siseh atu ah ka van hal ṭhan duhmi te cu ah atu Hakha hi ah kan dirhmun he ti ko si Hakha khi ah a tei kho dirhmun zong khi va si selaw balak a hau ma a herh ma herh lo atu lio ah Hakha khi atu ah khin ralkap zalo khi a la kho ding le a tei kho ding dirhmun zong khi kan ralkap pawl hna khi si hna selaw balak theng a hau ma hau lo nangmah pumpak na hmuh ning cu cun a si lo le Kawlram pin ti zapi in dah tuah te ding hei ti na ruahnak kha te nangmah le te kha te kha nangmah pumpak tein ka van hal ko kha cu ti po zong ah kha na chim zong ah kha na pei le lo school in po le lo ve van hal ta ko. Kai lawm. Uh, Hakha i lak hau maw ti ahcun awl tein chim ahcun ral do ahcun tei duh ahcun kan lak khawhmi vialte lak kha si. Le mah belte uh, atu ah NUG nih biatak tein ai buaipi cuahmahmi cu uh, Mahabyuha Yesue chama chin ti si le cucu Kawlrampi hi zeitik caan ah dah zeitindah kan lak la timi strategy kha an suai kan ti la cu te. Cu tikah makai hoih e khan Chinpi ne hrangah ai tel maw tel lo timi kha bianabia kha ni ni mai mai ni ah khan kan zapi tein kan lut lai hitin kan tuah la timi zong kha um kho te la le ti. Mah kha pakhat pahnihnak ah kanmah Chinpi ne Chinram hoih in teh zeidah strategy kan ngeimi war strategy kan ngeimi si timi kha ruah hau. Le cucu pahnih hi cung hoih in kan lak caan a phanh le phanh lo kha a biapi ngai hnga. Le tutan ah kanmah hiti hin kan zoh tikah hin keimah ka hmuh ning ahcun tei taktak ding ahcun Hakha, Thantlang, Tidim, ma khuapi deuh hi cu kan lak hau tiah ka ruah. Atu ah hin ralhrang pawl i an strategy hi kan zoh tikah zeidah an i tim ti ahcun khuapi paohpaoh hi anmah nih control an i timh. Le ram pakhat ram pakhat le pakhat i doh tikah ram tei duh ahcun an khuapi cem kha lak si. Vanlawng karawn umnak pawl kha lak ma cun anmah anmah i ralkap thilri chiahnak mu hriamnam chiahnak pawl kha hrawhpiak kha si ko. E cu bantuk kha a thluamthlam in mipi zapi zarang nih kan hmuh khawhmi cu si i cu bantuk ṭhiamṭhiam i Hakha te pawl, Thantlang te pawl kan lak khawh hlan lo cu teinak timi hi a har ngai dingmi kha si. Le vei lo ah khin November thla kan hnulei November kum kum thong hnih le kum 20 kum thong hnih le 21 ah khan Irrawaddy timi ve lo ah khan journal ah khan မြို့ပြများကိုအဓိကပြတ်မှတ်ထားခြင်း timi article ka rak tial bal. Le ma ka ka Salai Henry Lian ti ah khan rak hawl u law rel hna nan duh ahcun cu ka ka rak tial mi cu zeidah si ti ahcun patak tein khoi kan do cang la ti ahcun khuapi hna hi cu lak kha si. Macun ralkap Min Aung Hlaing ralhrang pawl zong nih khan khuapi kha cu uk peng le ve lo anmah nih lak peng kha an duh lai. Zeiruang ti ahcun Ochoi Yandeya timi uknak pi kal ding ahcun khuapi pawl kha an tang ah um hau. Le an khuapi pawl kan lak piak khawh ahcun an Yandeya kha ai rawk bak i kan tei kan mah teinak lei ah a chuak la tiah ka ruah. Macun hei ruat u law atu ah hin kan nih Laitlang lebang cu kan kan mino le kan upa le kan tila cu dihlak in ramtang ah kan um. Atu ah hin ral kan do ko na tein kan kanmah hi keimah ka hmuh ning ah cu khansek kan tila cu ti. Kanmah nih va kal i dohmi kha a tlawm rih. Me Aung Hlaing le a ralhrang pawl nih van rat hnawh i doh kha kan bawh silole an kalnak te ah khan kan kah la timi ambush tuah kha kan i tim lio kha si. Le makha kha in cun zeidah si ti ahcun makha cu defensive lawng si rih i patak te ral tei ding kan phan lai ti ahcun kanmah nih khan attack kha tactic kha kan thlen hau caan kha a phan te hnga. Le cu caan cu a phan rih lo i ti. Cu ruangah cun atu i na van chimmi Hakha lei CDF Hakha lei hi zeitluk in nan biapi timi kha hika hin van chim ta ka duh. Nanmah le Thantlang lei macun Mindat tuk khuapi deuh ah ummi CDF le CNF, CNA pawl hi nan biapi tuk. Patak tein lak caan phanh ahcun maka kha chuah i lak kha si hnga. Cuti cun lak tikah cun mipi zong kha ready in kan rak um hau. Meithal kha a thiammi kha meithal kha an pek te lai i nanmah hrimhrim nih khan bawmh na hau te lai. Macun ramlak ah kan i do ahcun kanmah hi kan sung peng tam deuh ahcun mu. Le zei ruangah dah ti ahcun anmah nih an rat i kan umnak kha an kah cu. Le cu tikah kanmah umnak kha i thial i zaam timi kha a um. Le cucu pakhat si. Mah belte an umnak kan kal ahcun an umnak kha dawh kan hrawh piak khawh cu mu. Le cu bantuk tete kha cu um caan a phan lai tiah ka ruah i keimah nih ka zumh ning atu ka chim bantukin kan hnulei kum November thla ah khan atu i November thla si le mah kha ka rak tial balmi kha um. မြို့ပြများကိုအဓိကပြစ်မှတ်ထားခြင်း timi kha mah kha kha kan tuah khawh ahcun ve lo Min Aung Hlaing a hnak ru ah khan hling kan chiah bantuk kha si. A it kho lai lo. A rawl ka rawl ei tikah a ka thaw lai lo. Mah kha kha ven peng hau la. Mah belte ki ka lei khem i tuah i khem lei kan hngah ding si ahcun amah tu nih khan ve lo ral ral deuh cawnnak ah a kan hman la le atu zong vanlawng kah timi zong kha an cawn pah cu cawn pah in a kan kah le an thiam te la cu cu bantuk kha si le tampi in cu bantuk caan phan lai i kan tuah hau te lai tiah keimah nih cu ka hmuh ning kha si. Okay. Si a na van chimmi kha si kan a tha a caan a van phak tikah khan cun a hei tuah te ding ti kha si i a caan a zat lo ah cun tuah lo ding ti kha na van chim duhmi a si rua ka ti sama. Si le tunai ka chimmi kha bikin ral doh tikah caan caan ah hawi le he bia kan i ruah tikah ka chimmi cu ral doh tikah hin a tangka kan herh a yi ci cem kan ti a hriamnam hi a biapi cem kan ti a biapi cemmi pawl sihmanhsehlaw ral dohnak taktak ah cu strategy timi byuha a ye ci cem si byuha ngeih lo ahcun nan duh le vanlawng kah khawhmi zong kha pe u law kan tei kho lo le cu bantuk kha si rua le kanmah Chin rampi ah hin zeitindah byuha kan chiah la khoi ka zawn ah dah kan minung pawl kan chiah lai i zeitik caan ah dah kan doh lai zeitik thla timi kha maha byuha kha kan ngeih hau cu kan ngeih khawh lawng lawng ah khan teinak hi a ol deuh lai tiah keimah nih cun kei hmuh khawh tawk kha a si. Si. E tondo zong khan na van chim NUG na van ti atu Kawlrampi titi van zalo ding ahcun a huap a Kawlrampi kan cawl ṭi khi hmun khat ah kan a hau ding khi a si ti khan na van chim i mah kha kanmah te lawng in rak cawl chung awk hrimhrim zong kha a ṭha lo ti khan na van chim duhmi si ko lo ma? Thil pahnih um rampi huap in cawl caan biuha an ngei ahcun mah kha zoh ding. Mah cun kanmah zong kha cu karlak ahcun cu caan phanh tikah tei ding ahcun atu ah khan cawl cia hau. Tunai kan chim bantukin macun ka ṭialmi pakhat ah in piaucia sasai timi um rih. Cu ahcun zeidah si ti ahcun kan kan mipi ralkap pawl hi i din awk ṭha lo. Va kal i um har pheng ah va kah lengmang hau. Atu ka van chim duhmi cu anmah kha ihter lo ding. Mah kha kha kan tuah paoh ah hin anmah kha ih lo, ei thiam lo kan tuah i caan a van sau deuh deuh paoh ah khan mah kha teinak ah chuakmi kha si. Le cu bantuk tete kha biuha tete kha kan hman ding si timi kha tawi taktak in van chim ta ka duh. Si oh na van khen ngai ngai ka van hal duhmi kha mah kha si si pioh cia sanit in cun va va kah lamang ko hna um kho lo ding cu va tuah ko hna na tein khan lak caan a phak lo ahcun khua kha lak hau rih lo i a caan a phak tik tu zapi mi an UG zei lo zapi te tu in lak caan hauh tikah lak te ding ti kha na van chimmi kha si strategy si a hmaan tuk ka lawm ka lawm a ka van na van chimmi kha van fiang e si cu cano pahnihnak ah van in hal ṭhan ka duhmi cu zelo a atu na van chim ton do na na chimmi te ah khan khoika dah dirhmun ah ka dir ti hmanh aa fiang huaha lomi kan tam ngai ti khin na van chim ma kha kanmah CBC kan pastor te lei zong kan hawi le na kan hawi le dong hei ti tikah khan hika hin atu lio ah hin ta zei bantuk message dah na van van in nangmah nih van chim na hi chim duhmi te kha te zapi caah ti ko si te mipi caah pastor siseh zapi ti atu hi dothlennak ah hin zei bantuk thinlung put he kan um ding a si biapi tuk timi te kha na van chim ning kan van sawm. Aw tu lio caan ah cu ka chim bangin tu hi People's Revolution kan ti i mipi vialte cu ahcun pastor hna zong kan tel. Kawlram ahcun pastor i vote khawh hmanh kan si lo cu mu. Phungki te pawl, pastor te pawl hi cu bantuk system an ngeimi kan si le. Hika in ummi nih hin mipi hrangah thla kan cam hau, thazaang kan pek hna hau, kan dirkamh hna hau, hi vialte chawva zong kan bawmh hna hau. A biapi ngaingai mi si. Tu lio ah tampi nih kan buaimi cu a cheukhat nih cun a pastor Pathian rian si lomi cu ramkhel rian cu ramkhel lei mi hna nih ṭuan hna seh timi kha ruahnak kan ngei i taktak ahcun zeizong vialte hi Pathian kut tangah ummi kha si. Pathian kut tangah si ruangah Pathian ram a si i kan ṭuan dingmi a si ko. Cu lawng si lo kanmah CBC USA nih hin Baptist kan si ruangah khan separation of church and state timi Khrihfabu nih hin ram kong ah hin ai ai vei lo ai tel lai lo mu a buaipi lai lo timi kha um i cu zong ah cun a cheukhat nih cun Anabaptist timi ral si ahcun tel bak lo ding timi ruahnak kha kan ngei. Ka chim tawnmi cu kanmah Baptist nih hin cu bantuk kan zum lo. Kan zumhmi cu taktak ti lo cu religious freedom timi Baptist nih kan aupi bakmi si. Cun kanmah he kan i pehtlaimi American Baptist zong nih hin religious liberty an aupi mi si. Ma cun Southern Baptist vawlei cungah a lian cemmi nih religious liberty aupi mi kha an si. Cu lio ah khan kan i telpi lai lo timi kha a si lo. Atu nai ka chim bang khin religious freedom biaknak zalonnak hrang hmanh ah hin kanmah pastor pawl hi a hlan zong ah hin Laitlang ah hin a aumi kan si, a chimmi kan si i atu zong ah kan pehzulh dingmi si timi zong kha van chim ta ka duh. Hika ram le bang kan phan tikah cun tampi in vawleicung huap in theih khawh ding in hi vialte hi pastor a si zong ah kan kanmah kan rian si ve timi zong kha hika hin ka hawile sin zong ah van chim ta ka duh i Kawlram ah ummi pastor pawl zong kha si ko. Pastor pawl hi caan caan ah cun paw holh in yi lai nga lai kan ti le ralkap uknak chan lio ah ralkap he i komhmi pastor lawng tampi kan rak um. Denomination zong ah hin favor kan ti la cu ralkap nih mi hmai ṭha rak kan pe seh tiin he tiah a rak tuahmi zong kha kan rak um ko. Sihmanhsehlaw cu bantuk ziaza a ngeimi Kawl ziaza kha si. Kawl ka ti tikah Kawlram miphun mu, Kawlram ah ummi pawl. Cu bantuk ziaza nih hin dothlennak hi tampi a donh khawh. Zeiruangah tiah a teimi paoh sinah khan va kal i va kat i anmah he zeitindah khua khuakhan lairel i bawi hna si duhmi anmah mithmai ṭha pek hna duhmi kha kan um. Pastor tampi hi hi ralkap nih aana a kan tingmi a voi thumnak hi the past 60 years kan ti la cu 60 chungah hin pastor pawl fel lomi ngai zong thei lomi kan um. Ma cun cu bantuk uknak ṭhalo zongah keimah ka him poah timi um. Bianabia Kawl karlak ah kan nih rian kan rak ṭuan hna i Rangoon Mandalay cu bantuk lei ah khan maka vei lo i yakwe ocho ye mu se ing mu hmanh he khan a ṭha tein i pe le lo ahcun Pathian rian ṭuan khawh si lo. Cum tuk si tikah khan vei lo phunphun in kan rak nun ding ah khan survival kan ti la cu mu cu hrang ah khan kan rak ung mi sihmanhsehlaw atu cu vei lo Kawl pawl nih Dama le Adama caan si an ti bantuk khan kanmah zong nih zeidah a rang si zeidah a nak si tiah khan chim caan hi a si ve i chim u sih timi zong kha van sawm ta ka duh fawn kai lawm. Okay. Si a tha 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 kho taktak. A point a biapi tuk mi te na van chim le tha taktak si mi kanmah mipi zapi a si zapi atu i raldo tan hna cu Khrihfami rian a si lo ti hrawng hrang pastor sia dang tampi a um zong an um tak an um i mi hi atu lio ahcun a van chim pah caan khi si ko rua tin ka hi ruah ca khan ka van in harnak zong si na van ka le ka lawm i ku thong thong pa van hal ding tete na si har min ham ma? Um ti lo tunai kan chah mi kha si ko ka lawm. Okay, siseh. Cun atu ah khan Sir Henry education he pehtlai tein atu kan atu ah khan kan farnu te nih anu len nih siangkai mi kho hlo in a timi tete he khan siaherhnak tete tampal te ka zawn lei Kawlram lei tu lio siang a khar tikah zeitin in dah van cawn awk tete dah si a ṭha timi tete van ruahnak education lei ti na van hmuhmi te maw kan tuah khawh dingmi te level ti bantuk te kha na hmuhmi te van kan chim ta lo. Si mah hi education si siseh ma cun ei ding din ding ma cun chawleh chawraw kan ti la cu sipuai tiang zong khi zeizong vialte hi tu lio ahcun i ralhrang ruang ah hin kan zapi tin har kan ton lio te a si i mah belte education a biapi khunnak cu zei ruangah ti ahcun ram pakhat hi a ṭhangchomi mino kut chungah um ti si le hitin kan chim tikah mino nih an hruai thengtheng la tinak si lo an caan phanh tikah atu ah cawn an herh timi kha si. Cu lio ahcun a phunphun in kan tuah hau le a bik in atu ah hin a cheukhat va kal i kanmah public administration tangah ummi Thantlang peng ah maw khika lei ah ral umnak ral umnak um lonak lei ah hin he tiah siang kai cuahmah mi tete zong an um. Sihmanhsehlaw nan tha chia la u. Nan cawn khawh tawk te hi cu atu lawlaw se cu zeiti awk ṭha kan cawn hau. Cu ahcun kan tuah khawhmi cu zeidah si ti ahcun atu bantuk hika lei bantuk internet hna hi ngei u sih tampi kan fale hika lei ummi hna nih Zoom hna in khan chim ko hna u sih law asilole video message hna kha ve lo kha tuah i cu bantuk video hna zoh i cawnnak maw cu bantuk tete zong kha tuah khawh si. Cu lawng si lo mai te pawl ah hin NUG zong nih tampi a tuahmi ummi ti federal education ti si le cu bantuk tete zong ah hin pehtlainak tuah i patak tein atu ah hin tangcheu in khi tekru tiang hna hi global university an ti le vawlei cung di virtual virtual kan ti la cu online cawn khawh dingmi hi he tiah cu bantuk NUG cozah zong nih tuahmi si tikah khan patak tein cu bantuk lei ah hin a kan hruaitu pawl a cawlcangtu pawl nih hin lam rak kan hmuhsak piak hna sehlaw tampi hin kan fale rangah hin ṭhathnemnak um lai timi zong kha hika hin van chim ta ka duh. Si mah ka zon te ah khan atu lio kan va tu ral lio pi va ci va um la thian nak cu si kan atu church building khin ta kan nau le ti kan pa le ka zon lei pawl khi missionary tom pungsan zong in khan ca va chimh ta ding hei ti bantuk in va kalter le va tuah awk hna khi ta a ṭha ma ta cun internet cun ngeih lo tikah cun online van i chimh awk kha ṭha ti lo minung va kal khi hau ding phun kan si khi bantuk ah khin ta hei ti bantuk na ruahnak hna kha um ma? Aw aw kanmah CBC USA chung zong cu bantuk ruahnak um cun American Baptist zong nih khan cu bantuk education lei in mu le Lai mino pawl kha eh tiah sawm i cu bantuk kal dingmi kha ruahnak cu an ngei ko. Le le ral lio si tikah khan mah belte challenge cu tampi um. Lema cun zeitindah timi kha mu mah kha cu tuaktan hau. Sihmanhsehlaw tu na chimmi mino tampi kha kan Kawlram sining kan miphun sining kha an i fian hau. An i fian lo ahcun commitment an an pum an i pe kho lo kan ti la cu. Cu ruangah cu heh tiah pumpek khawh ding khan cu bantuk ka fiang ding khan kan chim hna hau i cu kan kalpi hrimhrim hau timi zong kha kan van chim ta ka duh ko. Si. Okay. Si nan van bawi le siang zong nan van lut ti tu hi he van di deng ma che Ka khat ve halnak dingin caan kan pek hna lai. Bawi nangmah van thawk ko usiang mandi usiang si te seh. Tampi chim awk kan nei lo si. Meeting kan tuah i nan chimmi zong kan vun in dawi kho deuh rih hna lo. Tuzaan caan a kan pek piakmi nan zapi te cungah kan i lawm. Live a kan zohmi nan cungah kan i lawm. Kan chim lengmang bantukin share, like pek, comment pek kan rak kan bawm peng ko law ti te kha van chim tak ka duh ka lawm. Siang ta. Na aw na mute pa siang. A tangmi a chimmi ah hal ding ne le ka vun chip te lai ye ka te vun ka lanh ta rih ko te ka lo. Okay. Siselaw, ah ka zon tuin ting ka van ti lai. Ah ah tu asia Henry zong te atu hi a donghnak a kan a caan hi kan van dihnak lai sang ko e. Ah nangmah nih te a donghnak i message te van chim duhmi tete na sia herhmi tete nangmah chim ah ka zon tete ca biapi rua ti na ruahmi tete kha van chim law ah ma ticun a donghnak ah khan ka hin ah Bawi nih khan hla a kan sak piak te a donghnak nang nih thlacamnak na kan tuah piak ṭhan te cu kan caan kan dihter te ko lai maw? Se kai lawm le tuzan bantuk caan ṭha ka hmuh i a bikin CDF Hakha lei supporting group he khan i tonnak caan ṭha ka hmuhmi cung zong kai lawm. Im caan lio ah hin pakhat le pakhat kan ti khawhmi tete a um ahcun i ti pi kha her tuk caan si keimah zong caan ṭha ka hmu i kai lawm timi kha donghnak lio van chim ta ka duh. Le ka hin biacah bantuk maw biaruah bantuk pakhat te ka duhmi cu zeidah si ti ahcun hi bantuk dothlennak ah a biapi tukmi cu pakhat cu zeidah si ti ahcun hruaitu kha si. Le Mirang nih everything falls on leadership ti si. Thil pakhat khat zeizong vialte teinak kan hmuh ah siseh, kan sung ah siseh, zeizong vialte hi hruaitu cungah ai hngatchanmi kha si. Le kannih miphun nih kan herhmi hi hruaitu ṭha si. Le atu lio zongah dothlennak ah kan herh cemmi cu kan miphunpi hruai khotu kan si. Keimah nih kan miphun ka cuannak ahcun kan miphun hi kan tlang cio, kan Khrihfabu cio, asilole kan umnak cio ahcun a te khomi kan tam ngai. Bianabia Hakha Thantlang karlak ah a te khomi, a hruai khomi, Mindat ah maw, asilole Tidim lei ah maw, cu bantuk kan um na tein kan miphunpi huap in a hruai kho taktak mi hi a um lo tiah ka ti ahcun ka luan sual lai. Sihmanhsehlaw kan har ngai. Le cu ruangah cun atu lio ah kan herhmi cu keimah nih ka van chim ahcun Bogyoke Aung San bantuk hruaitu kan herh. Kawlram hi independent ngah ding le Panglong ah hin kan zapi tein le mat kho ding in Siyong i luttu hi Bogyoke Aung San si ko. Kachin ram ah kal, Shan ram ah kal, Chin ram ah ti in va kal i a vision kha a kan chimh i kan vision he ai khat fawn i kan ṭuanṭi khawh i ram kan dirh khawhmi cu si. Cu bantuk miphun hi kanmah Chin miphun zong nih kan herh. Cu ruangah cun zeibantuk miphun zeibantuk hruaitu dah kan herh ti ahcun boundary a ngei lomi ka holh ka, ka tlang ka peng timi ruahnak a teimi hruaitu kan herh. Dothlennak chung cu ruahnak nih cun mah kha kha vei lo bantuk kha kan si ko lai. Cawkene chung te i a ummi uitlak bantuk kha kan si lai. Vei lo CDF Hakha keimah hi amah hi commander ka si CDF Thantlang ah ti tuktak hna i kan za ahcun kan miphun nih teinak cu kan hmu lai lo. Cu nakin kan miphun pi a kan hruai khotu hruaitu kha atu lio ahcun kan herhmi cu a si. Cu ruah cun hruaitu kan thim tikah ziaza a ṭhami, khua hmu thil khua a cuanh khomi, hmu chung khomi, cun vision a ngeimi, amah nunnak mi hrangah pek siangmi cu bantuk kha bikin kan herhmi hruaitu cu a si. Tu lio ah cu kan theih bantukin kannih miphun nih kan ton tikah atu kan chim lengmang mi CDF man ah hin pahra reng lo kan um si ko lo maw? Cu tikah cun amah a timi lawng te kha kan si. Sihmanhsehlaw kan theih dingmi cu ahodah a fim deuhmi si, ahodah experience nei deuh, ahodah thil a rak tawngtham deuhmi si timi hi kan zoh thiam i mi tangah um kan thiam hau. Cucu si lo ahcun keimah tinak nih khan kan miphun kan dothlennak hi a kan hrawh khawh fawn. Cu ruangah cun nihin ni caan ah dothlennak ah a cheukhat cu meithal nan tlai, a cheukhat cu heh nan au, CDM nan lut, sihmanhsehlaw nainganyi timi ramkhel kong hi nizan tihni lawng ah a cawngmi kan um. Nizan tihni lawng ah a theimi kan um. Cu tikah cun thei tuk pungsan, thiam tuk pungsan, hruaitu hmanh a ṭuan bal lomi, Khrihfabu ah Khrihfa upa zong a rak ṭuan bal lomi tam tuk kan um. Cu tikah mah kha te kha philh loin kanmah hrimhrim kha hruaitu ṭha si i zuam i hruaitu ṭha nih a kan hruai tik zongah hruaitu tangah khan umzia, zulhzia a thiammi miphun dothlentu ah ai telmi ralkap kan si na hau. Cuticun kan kal si ahcun hi dothlennak hi kanmah Chinram ah hin teinak a kan chuahpi ko lai. Sihmanhsehlaw cu bantuk hruaitu kan chuak rih lo. Cu bantuk hruaitu um ko natein hruainak tangah kan um duh lo. Kanmah tein timi ruahnak nih cun Me Aung Hlaing chim hlah Chin State kan pet la lo timi zong kha van chim ta ka duh. Atu lio caan ah hin thazaang pek caan si bantukin challenge tuah caan zong a si. Mah cun reality timi kha thil sining zong kha pakhat le pakhat i chim ding a si fawn. So ka chim bantukin mi nizan ti ni ah dothlennak ah kan i tel tikah kan theih lomi tampi um tikah theih bantukin umter hlah u sih. Kum khat le cheu chung hrawng ah kan i cawlcang i experience in kan cawnmi tete um. Experience in kan cawnmi hi ṭhathnemnak a tampi ve ko na tein theory timi cawnnak sianginn te pawl ah cawnnak lei ah cu bantuk nai ngai le rak um lo ca zong rak rel bal lomi hrang ah cun tampi hi khua hi a har ngai dingmi kha a si. Cu ruangah cun cu bantuk hruaitu a biapi zia te kha van thei u sih law hruaitu ṭha si i zuam u sih law hruaitu ṭha hnu zul zultu ṭha si i zuam u sih timi hi biacahnak van chim ta ka duh. Kai lawm tuk caan ṭha hi caan sau tuk ka van lak rua dah ka ti. Nan La ha la ha a ṭha kho tak ka lung a tling kho tuk i ma ka Cungah cungah tari a donghnak te ka van hal ta lai. Donghnak te kan caan hi zemlo minute pa minute paruk ta rih ko nan ba tu ko lai na tin ngai tu pawl zong kha pakhat te van hal ka duh mi cu si Reverend Henry ma atu nai te ne chimi zat ka tat mi hman kha ka lunghmui ngai te ka lawm taktak timi kha vun chim ka duh i vun hal ka duh mi cu hruaitu ṭha cu kan herh ti fiang na vun chim ah khan Laimi lak cu kan hmu tuk rih lo kan ti ko ka ti khawh si timi kha vun pom ngai hruaitu ṭha ne wisal lo cu nihin kan dirhmun he aa thleng ngai lai timi kan duh cha cheu si cun a pahnihnak hal kan duhmi belte cu zultu ṭha si zuam u si ti kha na vun chimmi kha a ṭha cu ṭha ngai word ti kha cu ti asinain vun sinak ding khan har ngai fawn i mah vun sinak ding te ah khan zeitindah Laimi lak hin kan tuah hnga aw timi kha kan thluak na phak lomi cu si minute minute pahnih hrawng karlak te khan vun in hal ka duhmi cu pahnih te hal kan duh hruaitu ṭha hi zeitindah an si khawh lai timi le zultu ṭha zeitindah kan si khawh lai timi kha a kau tuk lai ci nikhat chung chim cawk si ko lai na tein khi a caan a ummi lak te khan zeitin te nan vun kan chim khawh hnga timi te kha te i zuam mu si ti vial le vun a hmai i phada ka miss mi um kho tampi kha sinatein toi tein keimah bantuk in hnu a rak lut mi ca khan te toi tein vun kan chim piak ko hnga ma Na chim cangmi si kha cu chim lo khawh nga asinain na chim rih lo sual ahcun zultu ṭha vun si ding ah zeidah herh atu lio kan dirhmun i herh tukmi si ma te kha. Si zultu zultu ṭha si ding ahcun uh, nawl ngaih kha si. Mah khakha cawn kha si. Atu nai ka chim bantukin atu i dothlennak ah ai telmi bianabia tam u cu uh, uh, hriamtlai ah kan um viar cang kan mino pawl hi. Cu tikah hriam zong hi chim ahcun kum khat le cheu lawng dawh kan tlaih rih cu mu. Le cu tikah kan hmai ah hodah an um, ahodah cu bantuk ah experience an rak ngei, ahodah an rak cawlcang bal timi mi hnu zulhnak thinlung nawlngaihnak te kha makha te kha pakhatnak cu si. Ma cu pahnihnak ah cun respect timi upatnak. A taktak ti lo cun kanmah miphun hi upat thiammi miphun kan si. Cu te kha a biapi ngaingai kan nih miphun ahcun Asia lei kan ti la cu keimah nakin kum khat te upa zong ah ka u kan ti. Le bia el lo dingmi ka saza si ah cu saza kan ti i chim lo dingmi kan theih. Cu bantuk te kha dothlennak chungah a biapi tukmi basic principle kan ti la cu le cu bantuk respect timi obedience timi nawlngaihnak timi mah kha tete kha kan ngeih khawh ahcun zultu ṭha lei ah hin kan chuah lai. Tu ka chim bang khan zultu ṭha timi nikhat ni in chuah khawhmi si lo. Ralkap ṭha timi zong hi kum khat kum hnih in a chuakmi si lo. Sihmanhsehlaw kan boruakpi nih a kan nam tikah cu bantuk ṭha si ding tu ah khan ai zuam cuahmah ding kha kan si. Cu ve bang in hruaitu ṭha zong kha atu ah hin hruaitu ṭha hi a vei lo a chuak kho lai tiah van chim awk ṭha rih lo. Le zeiruang tiah cun hruaitu ṭha timi hi kum tampi an rak cawnnak, a tuichung an ngeihnak, an rak relnak, mi an rak hruainak timi vialte fonh hnu ah an thinlung put kan ti la cu. Kawl pawl nih hruaitu ṭha timi cu lei yong yi hnalong yi kaung ya mi ti si le thinlung a ṭhami le a ṭhawngmi kan ti la cu a fimmi cu bantuk kha a si. Hika hin pakhat te la Khrihfa pawl nih kan uar ngaimi John C. Maxwell timi pa nih a chimmi cu hruaitu ṭha hruaitu si ding ahcun a tuah dingmi pakhat um ti. Pakhatnak ahcun zeidah si ti ahcun amah cu goal tung a ngei lai ti. Vision a ngeimi si lai ti. Pahnihnak ah cu vision kalnak khan mipi kha a hruai khotu si lai ti. Mipi kha a hramhram in hruai si loin mipi nih amah zulh duhnak thinlung ngeih i zulhmi a si lai ti si. Le chim duhmi cu maka karlak ah khan van hrilhfiah ahcun zan khat chung kha van chim hau lai ti. Cucu tampi in kan miphun nih hin kan ngeih hau, kan nau le zong nih hin cucu kan theih hau i pakhat le pakhat hi bantuk hriam kan tlai bu ah kan put bu zong ah hin atu nai kan chimmi cawnnak kha kan rak cawn lengmang hau timi zong kha hika hin van chim ta ka duh kai lawm. Okay, siseh ka zawn te ah khan tlawmpal te van thak ka duh i tu he van comment zong van pek ka duh i atu ah khan hruaitu ṭha le zultu ṭha e atu he naite CBC USA kan pa le kan man cawl khan zultu ṭha cu kan si ko ka tiah ka ruah e atu zong han kan van har rih ko ngai ka ti mi cu tu kan pa le CBC USA kan pa le he person pumpak in te hi hi ti awk hi cun kan um bak rih lo atu na chim an lai mi ah hin keimah ka ruahnak zong ah pasa pafim timi kan um lo e CBUSA tu hi cu kan pa le bak ah kan in chiah khawh mi hna nan si. Nan na funtom zei lo ahcun nanmah nih ṭha tein na kan dirpi ahcun cumi hi hma hi a tal kho bak lai ti hi keimah ka hmuh ning cu si. Hi hi mah te ka comment kha van pek ta ka duh i ubawi ta nang dah van chim duh mi hna na ngei ma? Ka ngei ti lo, ka ngei ti lo. Okay, okay. Siseh law, a ṭha kho taktak i kan caan zong a ṭih cia bak kan si. I ka khan bawi nang nih hla fung khat van kan sak piak law hla a van van sak ding khan ka hin sia Henry nih thlacam a donghnak thlacamnak van kan tuah piak lai. Im cu kan cang dih tar ko lai timi te te van chim ta ka duh. Kan zoh tu nan pimpi nan dihlak cungah kan i lawm tuk timi kha van chim ta chih ka duh. Si ka timh min cu ti lo natein ka thiam ngai mi si ko caah khan ka vun sak ko lai i ka hen ka u Thong Thong pa nih khan record a ka tuah i Rungtlang dap ti timi te kha kan rak ngai ti ṭhan lai. Rungtlang in khua ka cuan, pau ma le fingtlang, hring dildel in thingram hna. Fa dawh phun kip an tling, Chin miphun kip kan tling, len chim lo e maw Halkha. Rungtlang in a tlami, tapi cu a luang i, mi vialte cawmtu a si. Rua lo awk a ṭha lo, ṭuan lo awk a ṭha lo, Chin rungtlang hrinmi kan si. Minung si ko nain minung lungput ngei lo, vampire bantukin a kan that cuahmahtu kan in zoh sawh lai lo, na tu bang na zul lai, rungtlang hrinmi nusal, pasal ṭha kan um philh hlah. Chin miphun cu zeizong vialte a tuah khotu Bawipa a summi kan si. Na duh zong na sung lai, duh lo zong na sung lai, teinak cu kan ta a si. tlang in khua ka chuan pau choma lu sing tlang sui bil del in thing ram hna Fa dawh phun kip an tling Chin miphun kip kan tling leng chin lo e maw Halkha Rungtlang in a tlami dapti cu a luang i mi vialte cawmtu a si. Rua lo awk a ṭha lo, ṭuan lo awk a ṭha lo, Chin rungtlang hrinmi kan si. Minung si ko nain minung lungput ngei lo vampire bantukin a kan that cuahmah tu kan in zoh sawh lai lo na tu bang na sun lai rungtlang hringmi na sal pasal ṭha kan um thiam hlah. Chin miphun cu zeizong vialte a tuah khamtu Bawipa an summi kan si. Na duh zong na sung lai, duh lo zong na sung lai, teinak cu kan ta a si. Minung si ko nain minung lungput ngei lo vampire bantukin a kan that cuahmah tu kan in zoh sawh lai lo na tu bang na sun lai rungtlang hringmi nu sal pasal ṭha kan um ti hlah. Chin miphun cu zeizong vialte an tuah khotu Bawipa an summi kan si. Na duh zong na sung lai, duh lo zong na sung lai, teinak cu kan ta a si. Na duh zong na sung lai, duh lo zong na sung lai, teinak cu kan ta a si. Hello? Tha taktak si. Na lawm kan nau The Boy Rock and Roll a van kan tuah piak i a thiam taktak a si. Si ahcun lunglawmnak bia te ka van chim ta lai tawi taktak in hika hin Rungtlang CDF Hakha peng supporting CDF supporting he i tonnak caan ṭha ka hmu i kai lawm. Hika hin biaruahnak caan ṭha zong ka hmu i kai lawm. Le bia kan i ruahmi tete zong kai nuam ngaingai. Hika hin a kan host mi zong nan thiam timi zong van chim ta ka duh. Hlasakmi kan nau Iang Iang Len Par siseh hika hin Boya siseh thiam tuk i kei zong ka lungai hmuih tuk timi zong van chim ta ka duh. Hakha peng CDF supporting hi biapi tukmi si. Zei ruangah ti ahcun tunai kan chim bangin caan phan ahcun Hakha hi kan lak hau te lai tiah ka zumh. Le ral tei ding ahcun CDs timi miopiah kha lak lo kan ngah lo i mah belte lak hau lo in kan tei ahcun phundang sala. Le mah belte lak hau ahcun nanmah hi biapi cemmi kan miphunpi nih bochanmi nan si. Macun Hakha peng ah ummi, Hakha ah ummi kan zapi te zong CDF ei kai supporting group kan u bantukin zeiti si paoh ah thla rak kan campiak rih u. Nan chawva zong khan ka hin Zelle number tete zong an tar ko le ma kan telpi rih u timi zong kha van chim ta ka duh i online a rak ngaimi nan zapi te cungah kai lawm timi zong kha van chim ta ka duh. Sia thla kan cam lam. Khat sia am tari. Tunai te ah khan ka van chim lai ka timi ka philh mi te um e. Hnuzu CDF atu bantuk te tampi tiah kan mah Hakha peng Hakha peng hi CDF hi atu ah khin Hakha khuachung sangruk lawng si loin Zokhua peng, Mi peng, Senthang peng tiin aa fon dihmi kan si. Kan nih cu kanmah lawng hmanh kan vai fon lo midang zong ah hin i fon in ti ṭha den rianṭuan ding hi a duh pengmi kan si timi te kha na van theihnak chia kha khate ka van chim chia lai ka van phiat i mah te ka van chim ter ta theihternak ka van tuah ta. Okay, seh kan lawm tuk. Ṭha tuk mi si. Tuk lungput kha ho paoh nih kan ngeih ve hau timi zong kha van chim ta ka duh. Thla cam ne usih ti. Liannganmi Pathian, na sinah kan i lawm. Tuzan ah kannih miphun hrangah ni ni caan ah a nunnak a liammi, ai a hrammi, ei ding harsatnak phunphun tlang tangah tlang cungah tupi chungah he tiah Bawipa dothlennak hrangah ti ah hin ai pemi kan zapi te hrang zongah nihin ni ah thla kan cam a si. Bawipa nangmah nih umpi hna, thluachuah pe hna, thazaang pe hna. Minung mi hna pakhat le pakhat thazaang kan i pekmi a caan caan ahcun Bawipa lak zia i har tawn i thazaang petu a si tawn lo. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau Pathian nang cu an umnak hmun ah a ummi Pathian na si bantukin anmah pumpak cio ah hin Bawipa nangmah nih thazaang pe ko hna saw nangmah an i bochanmi mipi ralkap an si nakhnga zong thla kan campiak a si. Teinak zong hi nangmah ta si bantukin nangmah nih na pek nakhnga na kan pek nakhnga na sinah tuzan ah kan hal ṭhan a si. Cu lawng si lo ni ni caan ah hin hika hin miphun hrangah Bawipa tlang au mi hna na fapa le na fanu le hla a sami hna siseh nangmah nih thluachuah rak kan pek piak ko sawh. Hmailei zong ah hin miphun hrangah dirkamh peng khomi miphun hrangah hin voice pakhat in au mi dirkamhmi an si khawh nakhnga nangmah nih thluachuah rak kan pek piak rih ko sawh. Na sinah lunglawmhnak bia kan chim a si. Sunparnak le lianngannak cu nangmah nih cohram ko seh tiin na fapa Jesuh Khrih min thla kan cam Bawipa Pathian. Amen. Thank you. Kan i lawm siapa. Nang zong Bawipa nih damnak in pe seh. Oh, kai lawm ve. Mangtha Mi nan zapi chuang kan i lawm mangtha chun thau lo. Okay. Ya kan i tong than ti hna lai ye.